Qu'y a-t-il de plus stressant pour un homme que de perdre sa liberté ? Dès l'arrestation, les menottes se ferment autour des poignets, puis la cagoule est posée sur la tête et le bandeau autour des yeux pour protéger les bourreaux du regard du prisonnier, mais aussi et surtout pour enfermer ce dernier sur lui-même. Inebgi n wass-agi d Ɛebdennur Ɛli Yeḥya, yura Algérie, raison et déraison, deg useggas n 96, yura daɣen La dignité humaine, Riveneuve-Inès, Paris-Alger, 2007, yessufeɣ-d kra n wagguren akka ɣer deffir La crise berbère de 1949, portrait de deux militants, Wali Bennay et Ɛmer Ayt Ḥemmuda. Ɛebdennur Ɛli Yeḥya, azul fell-ak. Azul fell-ak. Tanemmirt tameqqrant imi tqebleḍ ad tmeslayeḍ yid-neɣ, imi akka tura d timlilit tis tlata i nexdem di BRTV. Kra n tedwilin ad d-ɛeddint deg wussan-agi, nmeslay aṭas ɣef temsalt, ɣef tedyant yeḍran d Bennay Waɛli d Ɛmer Ayt Ḥemmuda, d wid akk yettcekkin ɣef tmaziɣt, akka Mbarek Ayt Mengellat. Ahat si ar zdat ad nuɣal ciṭuḥ ar ɣur-sen. D acu, lemmer d lebɣi ass-agi, imi nmeslay aṭas ɣef Bennay akked Ɛmer Ayt Ḥemmuda, ass-agi ad nnadi amek ara nmeslay ɣef udem nniḍen, ɣef tikli n keččini, tikli d-tewwiḍ seg wasmi tekkreḍ di tmurt n Leqbayel, ɣef umennuɣ-inek. Yewɛer mliḥ akken ad d-nefk agzul, ad nexdem un résumé ɣef tedyanin n wayeg tettekkiḍ keččini, imi di tudert-ik akka tura 93 d iseggasen. Tkecmeḍ di le PPA-MTLD deg useggas n 40, tkecmeḍ i le FLN deg useggas, ma ur ɣliḍeɣ ara, deg useggas n 55. Syenna tettwaṭṭfeḍ ar lḥebs imi tettekkiḍ deg wid i d-yesnulfan l'UGTA, tettekkiḍ di le FFS, tuɣaleḍ telliḍ d aneɣlaf, d lministr ddaw udabu n Bumedyan, tesnulfaḍ la Ligue algérienne des droits de l'homme, tettekkiḍ deg wid i d-yesnulfan la Ligue algérienne des droits de l'homme, tḥurbeḍ ɣef izerfan n widak yettnadin ɣef tmaziɣt, ɣef le PACS, syin ɣer zdat tettekkiḍ deg wid i d-ixedmen timlilit-nni n Sant'Egidio, aṭas, akka tura ad yili aṭas n tedyanin i ttuɣ. Ad nnadi amek ara nmeslay akk ɣef wayagi. Tluleḍ deg useggas n 21, 21, di yennayer. 18 janvier. Voilà, le 18 janvier. Adfel. Di 18 di yennayer, baba-k isem-is Meqqran, yella netta yesɣar, akka. Ccix Laku. Yesɣar, nezmer ad d-nini tetturebbaḍ di liḥala anda ssnen azal n leqraya, tawacult-ik tessen azal n tmusni, azal n leqraya. Bṣaḥ baba, mi luleɣ nekkini mazal yesɣar. Safi irebba-yaɣ ciṭuḥ leqraya-agi i tmurt n Leqbayel. Asmi bdan Iṛumyen mi d-usan 1857 ar tmurt n Leqbayel, uqmen lakulat fi 1873. 72, 73, hein, 73 bdan lakulat, kul dwar uqmen-as yiwet n lakul, s kif llan agad yeɣran. Agad yeɣran ur ɣrin ara aṭas, xaṭer baba-tsen d ifellaḥen. Mais agad yeɣran, imir-nni leqraya, agad yeqmen dinna, meḥsub sɣrayen mliḥ. Yeɛni, Melmi ilul baba-k? Win yesɛan certificat d'études imir-nni, lukan ad taḍ akken iketteb taṛumit, yessen mliḥ, iḥerc mliḥ. Iketteb-itt mliḥ. Puis d agad iḥercen, s kif syenna i teffɣen agad iruḥen ar Fransa, ssnen taṛumit, u kecmen di leḥzab iṛumyen dinna, u ḥefḍen ad nnaɣen ɣef tmurt-nsen. Safi, acimi i d-ruḥ meḥsub di Fransa, i d-ruḥ ama d l'Étoile nord-africaine, ama d le Mouvement national, syin i d-iruḥ, xaṭer mi ruḥen ixeddamen ar dinna, xedmen i luzinat, qeblen-ten ixeddamen dinna, ulac le racisme, uɣalen-d ar tmurt, u mi ara d-uɣalen ar tuddar, suffɣen lehdur-nni dinna, safi kecmeɣ meḥsub akka wagini yetsuffɣen ضد Iɣriben, tamussni-nni i d-leqḍen di tmurt n Fransa, wwin-tt-id ar dagi, acimi nekkni d irgazen am wiyiḍ, acimi ad aɣ-ḥekmen, acimi ad aɣ-xedmen aseǧǧen, aɛeǧǧen ur nesɛi acu ara nečč, amek ara nɛic, ad neffeɣ i tmura-agi, neɣ bac ad d-nawi aɣrum i warraw-nneɣ, neɣ i baba-tneɣ, safi, syin i tt-id-wwin. Baba-k, anwa aseggas melmi ilul netta, melmi ilul baba-k? Asmi d-tluleḍ kečč, acḥal di leɛmer-is? Baba, ɣef lekwaɣeḍ i d-uqmen, xaṭer imir iruḥ ar cours normal, mačči l'école normale, cours normal, en 1893, sersen-t 23 ans. D'accord. Donc, ilul avant 1870. Voilà, ilul deg iseggasen n 70, lqern 19. Voilà. Lqern 19. Keččini, donc, tetturebbaḍ di taddart, zgelli mi nettheggi tadwilt-agi, nettqeṣṣir lwaḥid, nettaḍsa akka, tekkiḍ deg warrac-nni irkelli, tettɛiceḍ akken, tettidireḍ akken ttidiren akk i taddart, teksiḍ lmal. Am nekkni, am widak nniḍen, tessufuɣeḍ lmal ar berra akken ad yeks. Nxeddem, nkess tiɣeṭṭen, nkess tisita, nettruḥ-d ad nekkes, yeɛni, acu ara ččent, nxeddem am medden akk medden, acu, akken, ulac arrac di taddart, wa ixeddem akka, wa yesɛa akkagi. Ma netturebba-d am nekkni, am widak-nni nniḍen. Teɣriḍ di taddart-ik, syin truḥeḍ ar Tizi Wezzu, akken ad d-tawiḍ certificat d'études, akka? Sɛeddaɣ certificat d'études, et puis aseggas nniḍen pour la bourse, et puis ruḥeɣ ar Tizi Wezzu. Ar Tizi Wezzu, ruḥeɣ en 34. Mi d-taxreḍ i lakul, acu le niveau tesɛiḍ? Mi d-taxreɣ di lakul, c'est en 39. Sɛiɣ le brevet. Le brevet. Le brevet. I 39, teẓriḍ, tekker la guerre. Tekker lgirra. Septembre-nni. Skiti uqmen-aɣ ccix n lakul, xaṭer ccix n lakul i Fransa ruḥen ar lgirra. Keččini tesɣareḍ? Safi uqmen-aɣ nekkni bac ad nesɣer. Kini sɣareɣ di Ṣwamaɛ. Ṣwamaɛ-agi-ni ar taddart-nneɣ Lemxerḍa, waḥed 7 neɣ 8 kilumitr, kul ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ, ad uɣaleɣ, ur sɛiɣ ṣṣebbaḍ, ḥaca tisebbaḍin-nni, ur sɛiɣ un pardessus neɣ ala, ḥaca parapluie i yi-d-uqmen, ad ruḥeɣ ṣṣbeḥ, ad uɣaleɣ tameddit, u yemma acu i tettak lmakla? Tettak-iyi aɣrum, ay sewwet aɣrum, aɣrum aquran, akk d iniɣman, acu tettak-iyi, tamellalt. Syenna, donc, kul ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ, kul ṣṣbeḥ ad tameddit, ad d-uɣaleḍ ɣer Fḍa. Ad d-uɣaleɣ s. I, ttuɣ d-nniɣ ara i tazwara, keččini n Taqa, i temnaḍt n Micli, akka. Akka. Voilà. Bɣiɣ ad d-meslayeḍ, ad ɣ-d-tefkeḍ akka kra isallen, kra lexbarat ɣef tmurt n Leqbayel i tallit-agi n 30, i tallit-agi n 30. Tenniḍ d tameddurt, d tudert iweɛren mliḥ, mliḥ. Tuɛer, tuɛer. Laẓ, laẓ, tafellaḥt, axeddim. Imir-nni lɣaci ur tteffɣen ara aṭas ar berra. Ilaq tamurt ad ten-tɛic. U tamurt n Leqbayel acu i tt-id-yessufɣen, d leɛrac, ixxamen, ixxamen, ad ten-twalaḍ, yeɛni, temleḥ lḥala, tamurt telha, yeɛni, akken twaliḍ tamurt i tefsut, yeɛni, ad as-tiniḍ d Rebbi i ɣ-d-yefkan cci-agi-ni, ma yefka-yaɣ-d Rebbi cci-agi, ilaq ad nḥazeb fell-as, ilaq ad t-nexdem mliḥ. Safi, ur sɛin ara aṭas n wakal. Ḥaca anda i les plaines-agi-ni, i Tizi Wezzu, yella s wamag deg udrar, ma terra deg udrar, win yesɛan tayuga, neɣ ad yesɛu akal, ayen ara yekrez ssmana neɣ 15 n yum, déjà d amerkanti. Win yesɛan aserdun, win yesɛan tayuga, win yesɛan tafunast akked weɣyul, déjà i tmurt n Leqbayel ḥesben-t yuqem. Acu kan, imir-nni, ilaq kul axxam ad iɛic iman-is. Asmi i k-d-nniɣ, asmi Leqbayel ḥemmlen arrac. Ḥemmlen arrac xaṭer ma ad d-yili weqcic yesɛa sin ifassen. U sin ifassen-agi-ni, d'abord, ad ineɣ, Ma yusa-d umennuɣ, ma yusa-d lgirra. Sin ifassen-nni ad nnaɣen, et puis, mulac ad yexdem tamurt, ad yexdem tamurt, u ad iɛic axxam-is s wayen yexdem dinna. D aya i s-ten-ḥemmlen aṭas. Ma tamurt teẓriḍ acu ara teṭṭfeḍ imir-nni, les années 1930, qbel jusqu'à 40, anejmaɛ n taddart. Kul 15 n yum, kul taddart, acama d lamin neɣ d ṭṭamen. Ad inejmaɛen 15 n yum, u kul win tfuk 14 n sna, ad yili dinna, ad yeḥḍer. Ad yeḥḍer, ad yeggal belli ur iẓri lbaṭel. Bac ad yefk leɣrama, neɣ win ixedmen, iɛeddan tilas, win iɛeddan tilas i lqanun i nexdem i taddart, ilaq ad ixelleṣ. Et puis dinna i tettili gar iderma ciṭuḥ. Mi ara k-d-jebden tameṭṭut, yiwen ad d-ikker, ad iggal, ad d-yini ẓriɣ tameṭṭut-inna tɛeggeḍ neɣ tleggem tameṭṭut nniḍen. Winna i yellan d tmeṭṭut-nni, ur itriḥ ara bac ad d-hedren. Ɛla balek, teẓriḍ nekkni mi neqqar, mi ara d-inin isem n yemma, isem n yemma ad nnaɣeɣ. Ilaq ara d-inin, ilaq ara d-ddren isem n tmeṭṭut. Ma yella udren-tt-id i tejmaɛt, d aɣbel ameqqran. D aɣbel. Alors, din i tteffɣen. Ma s-yini yiwen ẓriɣ tameṭṭut treggem, ula tewwet tameṭṭut nniḍen ad txelleṣ leɣrama, widak-nni nniḍen ad rfun. Safi, i tuddar akka i tbeddu ciṭuḥ, i derma, kul yiwen yettbedda. Acu? I tuddar sɛan agad imeqqren ciṭuḥ, ẓran ssnen mliḥ tamurt, myussanen wway-gar-asen, u ttuqamen ciṭuḥ lhudu. Srusun ciṭuḥ ddeɛwa. Bac ad uɣalen, ad uɣalen. Et puis surtout, illa lamin. Mačči lumna-nni n zik-nni. Ḥaca-k, ur ixeddem ara deg uxxam-is, ixeddem ḥaca ɣef taddart. Ad iwali anwa i yeḥwaǧen, anwa i ixedmen lḥaǧa, anwa tameṭṭut-agi ma teḥwaǧ lḥaǧa, ma sɛeddan lbaṭel fell-as. Mi ara nejmaɛen, icba-yi Rebbi, akken i d-ǧǧan les Grecs i tmurt-nsen, l'agora, l'agora-nni, mi ara nejmaɛen akkenni, mi ara d-ini, acimi, acu ad d-teǧǧa? Teǧǧa-yaɣ-d, même tura, ma nennaɣ ɣef tmurt-nneɣ, yeɛni, bac ad d-nban nekkni Leqbayel, bac ad rekḍen, ad as-ṭixren i nniḍam, bac ad d-banen, tella snat leḥwayeǧ, l'identité et la démocratie. Ma tferqeḍ-ten, tamurt n Leqbayel ur tetteffeɣ ara. Keččini, ɣef akken twalaḍ akka ɣer tura, tajmaɛt, ad nini tajmaɛt améliorée, évidemment, puisque, bon, tajmaɛt, tzemreḍ ad d-tiniḍ d lsas n tugdut, c'est une fondation pour une démocratie moderne. Netbeɛ-itt d tinna, xaṭer kul medden ad d-hedren, kul yiwen ad d-yehder, ama meẓẓi, ama meqqer, u syenna i d-teffeɣ, u d tinna i d-ddan lejdud-nneɣ. Acu kan, ur tetteffeɣ ara. Ma thedreḍ ass-agi ayen i d-ǧǧan lejdud, neɣ ass-agi acu i yeṣaren di tmurt-agi, ma tferqeḍ ad thedreḍ ɣef teqbaylit, teǧǧiḍ tagini anda akka heddren akk medden la démocratie, ur tessufuɣeḍ ara tamurt n Leqbayel. Faut jamais séparer l'identité de l'Algérie algérienne qui repose sur la berbérité, tura tamaziɣt, et la démocratie. Ma tferqeḍ-ten, ur nerbiḥ ara. Mais, ma dduklet, nerbeḥ. Ɣef wayagi ad twaliḍ ura d imusnawen imeqqranen akka am Karl Marx, yudder-d, uqbel ad yemmet, yeɣra imtarun iṛumyen ɣef tmurt n Leqbayel, ar ɣur-s netta, ɣef akken cfiɣ, yenna-d, yettwali les communautés kabyles comme étant une base justement pour un futur État ouvrier. Donc, nezmer ad d-nini ula d imusnawen imeqqranen nniḍen gan-as azal i, amek ad nini, amek tebna, i lebni-agi tebna tejmaɛt n Leqbayel. Mi ara twaliḍ Leqbayel, d'abord, acimi ruḥen s adrar? Ruḥen s adrar, xaṭer agad i d-ikecmen ar dagini, akk ar tmurt, agini, ruḥen-d bac ad sen-kksen kullec, et puis, bɣan lḥerma-nsen ad uqmen, qbel ur qebblen ara win ay iruḥen ar lḥerma, jebden iman-nsen ar tuddar. I tuddar-agini, ǧeɛlen ur tteklen ɣef yiwen. Même asmi llan Iṛumyen i tuddar, nekkini cfiɣ-d meqqreɣ, yeɛni, i taddart ur nettraǧu acemma. Ma neqleb ɣef aman, nekkni ad ten-ixedmen. Ma yebnu yiwen axxam, yeɛni, ad nejmaɛen akk medden. Ma yuqem yiwen tameɣra, ad ɛawnen akk medden. Ma ur yezmir ara ad tiwizi, yuqem. Xedmen tiwizi. Yeɛni, akken tiwizi. Lukan ad twaliḍ akken teddukel, ma tuɣaleḍ en 1930 ad k-d-ḥkuɣ, yeɛni, xaṭer après nekkini tebɛeɣ amek. Ad yuqem yiwen tameɣra. Ad yezweǧ yemmi-s. Ad s-d-awin iḍellaɛen. Ur ẓriɣ ma teẓriḍ iḍellaɛen-nni. Sin imuden n ssmid neɣ n yirden. Ad s-d-uqmen xemsa tmellalin. Ad s-d-awin 10. Safi 10 aqenḍar. Tulawin mi ara t-id-awin, ad uqment seksu tameddit-nni bac ad uqment. Ce qui fait, ma yebnu axxam, d tiwizi ara s-yebnun. Mi ara d-awin ajgu, d medden akk ara iɛiwnen. Safi, win ixedmen lḥaǧa, dduklen akk medden. Dduklen akk i tuddar medden, akka ay ṣebren, xaṭer ur ttkilen ara, la ɣef lqayed, la ɣef l'administrateur, la ɣef winat. Mi ara yexten yiwen, ttaken-as ciṭuḥ idrimen. C'est pour ça. Alors, ur yeḥwaǧ ara idrimen, akka i d-kkren, akka i d-kkren, lakin tamurt tuɛer. Lukan ad teẓreḍ, yeɛni, lukan ad twaliḍ, imir-nni, nekkni kecm ɣer wexxam, amek setten. Ma ɛumen i uxxam, ǧehden arraw-nsen d irgazen, irgazen ad ččen weḥd-sen. Tulawin ad teččent imensi, xaṭer ṣṣbeḥ berra i xeddmen. D aɣrum kan ad tawiḍ ciṭuḥ yid-k, ma truḥeḍ ɣer lexla akked iniɣman. Tulawin ad teččent, nettat d warrac. Ḥeqq Rebbi, ad ẓriɣ, yeɛni, i lgirra-nni, la Deuxième Guerre mondiale, tamɣart ad d-tefk seksu ayen d-ǧǧan yergazen akked ciṭuḥ i teǧǧa. Tulawin, mi ara teččent, ad sbelɛent, elles mâchent pas le manger bac ad teččent aṭas, yeɛni, kul yiwet acu ara tečč bac ur tettuqam ara. Bac ad twaliḍ laẓ, yeɛni, anda yewweḍ. Anda yessaweḍ laẓ. Laẓ lbaṭel, laẓ lbaṭel. Dɣa ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir, lamin n taddart yezmer ad yili d lamin netta d igellil, neɣ axaṭer i wakken, imi aṭas n ccɣel i yesɛa lamin n taddart, amek yezmer ad yidir netta ma yella ur yesɛi ara cci? Amek ay isellek aqerruy-is, imi ilaq ad ixdem ɣef taddart? Lamin n taddart ilaq ad yili d tfamilt yesɛan irgazen, tamezwarut. Xaṭer d irgazen-agi-ni, u irgazen-agi-ni, ma yili uqerru-nsen iwwi-t Rebbi ɣer lxir, mačči ɣer lbaṭel ara leḥḥun. Ce qui fait, meskin yeǧhed uxxam-agi-ni, medden ttqadaren-ten. Widak ttagaden-ten, wiyaḍ ttqadaren-ten, wiyaḍ ttagaden-ten. Zemren ad ssalin yiwen d lamin s tugdi, mi ttagaden. Tezmer ad teḍru tagi. Tagi tezmer ad teḍru. Ce qui fait que, uqbel, bac ad d-yeffeɣ yiwen d lamin, ad iruḥ ɣer lqayed bac ad yexdem ccɣel-is akked dinna, d agad qui profitent de leur situation. Après, wasmi nnejmaɛen i tuddar, tuddar i yettuqamen irgazen, d argaz lɛali. Même yeǧhed, yesɛa arraw-is, yesɛa tamurt teǧhed, ulac win ad as-yinin akken xelleṣ kada wa kada. Lakin tamezwarut, ssnen mliḥ taqbaylit. Xaṭer rebban-tt-id lejdud-nsen, u ẓriɣ nekkni wid i yettrebban. Semmeḥ-iyi, mi nniɣ taqbaylit, tettmeslayeḍ ɣef tmeslayt, neɣ ɣef teqbaylit dans un sens large, les valeurs kabyles? Non, taqbaylit, la langue. La langue, ça veut dire ilaq ad yeḥrec, ilaq ad yili yeḥrec, ilaq ad yeḥrec, ad yehder mliḥ. Bu yiles medden akk ines. Ilaq ad yili, ilaq ad yeǧhed s lehdur. Mais anwi d-yettrebban, widak i d-yeffɣen d irgazen, d tulawin. Xaṭer irgazen sɛan ccɣel, ur ttuqamen ara aqbayli mmi-s. Teẓriḍ tura, ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ mmi-k mi meẓẓi akken ad t-teṭṭfeḍ. Xas tḥemmleḍ, ilaq ad teǧǧeḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ lḥerma, ad tqadreḍ argaz. Iḥemmel mebɛid kan akka. Xas iḥemmel mmi-s, ilaq ara d-yessken iḥemmel-it. Leḥnana. Belli leḥnana. Ce qui fait que nekkini cfiɣ i tuddar i Taqqa, par exemple, neɣ deg At Hicem, ruḥeɣ ḥeḍreɣ i ijmuɛen i llan dinna. Llan ijmuɛen, yeɛni, u medden mi ara tili iderman-agi ur msefhamen ara, mais ttɣiman ur ttɛeddayen ara, yeɛni, akka ad kkren ad ḍerben, mais acu, ttaken lḥerma i lluɣa taqbaylit. U din i ḥefḍen medden lluɣa. Dinna, xaṭer c'est une langue orale. Alors, mi ara ihedder yiwen, la langue-agi, ẓriɣ anda tt-ḥefḍen, rebɛa imuran. Imezwura, ma tella la vendetta, lmuta. Alors, ma tella lmuta, tameddit-nni, ad d-awin medden, mačči taddart kan, mačči kan deg ddewwar. Anda llan yimrabḍen ɣran mliḥ, neɣ Leqbayel ssnen-ten, ad d-ruḥen. Ad d-ruḥen ar dinna. Ḥekkuɣ nekkini yiwet, dinna amek i nnuɣen snat lfilat. U ḥeḍreɣ nekkini sɛiɣ 11 n sna di leɛmer-iw, ḥeḍreɣ, kul lliḍ ad heddren ɣef teqbaylit. Kul yiwen ad d-yawi lluɣa. Safi, mi ara tjemɛeḍ akkenni, ad tafeḍ ayen i d-yeqqar yiwen, ad d-yeqqar yiwen, sseɛlayen-t, yeɛni lluɣa n tmurt, ttaken-as, yeɛni, azal ameqqran. Dinna i neḥfaḍ. Tis snat, même mačči dagi les vendettas, mi ara ruḥen lɛayla ad aɣen, ad zewǧen. Ur ẓriɣ ara ma xeddmen-tt tura, ma iruḥ lɛayla ar taddart nniḍen bac ad zewǧen i yiwen mmi-s. I teẓriḍ llan yidrimen, ad thedreḍ ɣef acḥal ad tefkeḍ i baba-s teqcict-nni, uxxam teqcict-nni. Alors, baba-s teqcict-nni, ilaq ad yerfed aṭas, acimi? Bac ur s-qqaren ara yeḥqer tamurt, yeḥqer lɛayla-ines. Safi kul yiwen i lǧiha-agi, i lǧiha-agi, qbel ad frun, ad hedren taqbaylit, nekkini acu heddreɣ, mačči bac taqbaylit, tura, ẓriɣ, mi ara nnejmaɛen akkenni, ad d-yini, ad d-iruḥ umrabeḍ, ad s-nini temsefhamem, nemsefham. Safi ulac. Mi dinna, mačči acu yellan, dinna neḥfeḍ taqbaylit. Lluɣa. Dinna. I tebɣiḍ ad d-tiniḍ, donc, i tallit-nni, imdanen n Leqbayel ttɛassan win yessnen ad imeslay. Ttɛassan, ḥaca win yessnen ad imeslay ara d-ihedren. I win ara ceggɛen, ma iruḥ unejmaɛ-agi anda nniḍen mačči i taddart, akken ad ruḥen ad xeḍben. D win yessnen mliḥ taqbaylit. Taqbaylit ara ceggɛen. Ṣaḥ, ara ceggɛen ar dinna, u bac ad d-ifeɛ akken i s-nnan. Deg udlis-agi-inek, tura mmektaɣ-d tella tedyant-agi atan n ttaṛ, xaṭer temmeslayeḍ dagi, tnuda amek ara d-temmeslayeḍ. Tagi i d-ḥkuɣ dinna, ttaṛ. Wid yebɣan ad ɣren tamsalt-agi, donc, dans la crise berbère de 1949, nezmer ad d-nini ayen akk icudden ɣer tmeṭṭut iwɛer mliḥ. Akka, ayen akk icudden ɣer nnif, ɣer lḥerma n tmeṭṭut di tallit-nni, ulac deg-s ssmaḥ. Ulac deg-s ssmaḥ, ulac ssmaḥ, ulac ssmaḥ, ulac ssmaḥ. Ulac ssmaḥ. D acu daɣen i temmeslayeḍ keččini, temmeslayeḍ ɣef wayagi, ɣef temsalt n tmeṭṭut, ma yili yella wi icudden ɣer ɣur-s, irgazen ad d-afen iman-nsen, ilaq ad d-rren ttaṛ, neɣ ad d-rren ttaṛ ɣef lḥerma n tmeṭṭut, ar taggara. Temmeslayeḍ daɣen ɣef liḥala n tmeṭṭut, amek i s-xeddmen lbaṭel, xeddmen fell-as. Liḥala deg tettili atan tniṭ zgelli ur di tejmaɛt, mačči d nettat ara yemmeslayen, d argaz ara yemmeslayen deg umkan-is. Ma tebɣa ad tcetki, d wayeḍ ara yemmeslayen deg umkan-is. Ad ak-d-ḥkuɣ kan acu i iṣaren, yella yiwen ɣur-neɣ, yesɛa l'hôtel di Paris, anda ttnejmaɛen medden. Nnejmaɛen dinna bac ad tebru tmeṭṭut i taddart. Safi, din i tezweǧ i taddart, wagi ad izewǧen, din i llan, ar wagi ad zedɣen. Winna d amrabeḍ i yellan dinna, bac, zik-nni ulac ar Iṛumiyen aga nekteb, dinna kan meḥsub gar-asen. Safi, win akken i s-yenna, ini-as i win akken ara yebrun i tmeṭṭut, ini-as, ini-yi-d isem n tmeṭṭut-agi. Netta isem, teẓriḍ, ur nḥemmel ara. Ah, ur ilaq ara ad d-iniḍ isem n tmeṭṭut zdat yergazen. Yessusem. Iɛawed-as. Netta ilaq ad yekteb isem, yeɛni. Akken i s-iɛawed tlata iberdan, ini-as, teẓriḍ, ur zmireɣ ad ak-t-id-iniɣ zdat wigi. Ilaq ad neffeɣ ciṭuḥ ɣer berra, ad ak-t-id-iniɣ, bac ur sellen ara. Mi yeffeɣ ɣer berra, yewwet-it. Yenna-yas, ur tettṣeḍḥiḍ ara, ay ddin. Tameṭṭut-as yebru, yeɛni, mačči di leɛnaya-ines i tella. Mi isem ur t-yettak ara. Bac ad teẓreḍ, yeɛni, anda tzemreḍ ad tessiwḍeḍ, anda tewweḍ lecɣal-agi-nni, bac ad twaliḍ ayes-agi. Safi, amek ara d-uɣaleḍ tura ar tmurt n tameṭṭut? Ẓriɣ zewǧet qbel, ẓriɣ qbel ad d-asen Iṛumiyen-agi, qbel la loi-agi-nni de 15 ans pour la femme et 18 ans, ɣef 12 n sna tzewweǧ. Ɣef 15 n sna tesɛa déjà arraw-is. Ad tafeḍ tmurt n Leqbayel, tameṭṭut ɣef 15 n sna tesɛa aqcic amezwaru neɣ taqcict, argaz ɣef 18 n sna déjà. Ce qui fait que ɣef 36 n sna, argaz yesɛa arraw n warraw-is. Arraw n warraw-is. U mi ara yaweḍ 40 sna, ur ixeddem ara tamurt, d arraw-is i ixeddmen tamurt. Netta ad yettruḥ ar ssuq. Ministre des Affaires étrangères. Bac ad yettmagar medden, ad myussanen, ad uqmen. Il fait de la diplomatie imir-nni, il est en mission. Akken i texdem. Mais tamurt akken d-tenniḍ, tamurt n Leqbayel, tameṭṭut n Leqbayel, deg wasmi meẓẓiy. Ɣef 7 snin ad tesɛu tixutam-agi, lfeṭṭa. Safi, tettwali meskint tefreḥ. Mi ara tebda, yeɛni, qrib ad d-tuɣal d tilemẓit, ur tezmir ara ad tehder yiwen. Baba-s ur tettruḥ ara ɣur-s ad tẓer. Quand elle commence à avoir une petite poitrine akkenni, ur tezmir ara ad truḥ ad tẓer. Ḥaca yemma-s. Yemma-s, nettat ara tt-irebbin, u imir-nni, mačči d argaz i yettaɣen tameṭṭut. D tafamilt i yettaɣen tafamilt nniḍen. Safi, d tulawin, wetma-s, ma tesɛa wetma-s n wagar-asen, am Ɛmara At Ḥemmuda, taqcict ur tetteffeɣ ara i lɛayla-nsen. Ɛmara At Ḥemmuda, donc, nemmeslay aṭas ussan-agi, donc, i temlilin yeḍran i BRTV, ad d-ɛeddint tidwilin-agi, ad d-ɛeddint ussan-agi. Ɛmara At Ḥemmuda yuɣ yiwet i s-ittilin. Llan rebɛa watmaten. Labas fell-asen, xaṭer sɛan taḥanut dagini i la Mitidja. labas fell-asen, tiḥdayin-nsen ur tteffɣent ara. Yiwen, wayeḍ, aqcic, yesɛa yiwen aqcic, wayeḍ taqcict ad izewǧ. Ɛemrat Ḥmuda, ilul i 23, 1923, mars 23, 30 mars. Izewweǧ en 40, 17 ans. À 18 ans, père de famille. Mmi-s amezwaru, ilul en 40. Bac ad teẓreḍ di tmurt n Leqbayel amek imir-nni. Tkif tameṭṭut, mi ara tezweǧ, amek i tt-tṛebba yemma-s? Ad tt-tṛebbi yemma-s, mačči nettat ara iheddren. Ad tesmeḥsis, mačči tezweǧ kan nettat d urgaz-is. Tezweǧ akk tafamilt-nsen. Ilaq ad tqader atmaten n urgaz-is, amɣar-is, tamɣart-is, ur thedder ara aṭas. Mais timɣarin ɣur-neɣ qeɛrent. Timɣarin-nni zik-nni, madabik ma tezweǧ i uqcic, ilaq ad teṭṭef, ad texdem acu tebɣa nettat. Ilaq ara ad tsud d tameṭṭut n mmi-s. Ah, d tameṭṭut n mmi-s. I tmurt n Leqbayel, amek i heddrent tulawin? Ma walant aqcic ur yetbiɛ ara yemma-s neɣ baba-s, yetbeɛ tameṭṭut-is. Ah, qqaren-as, mačči d argaz, tameṭṭut-is i t-irebḥen. Terna tameṭṭut-is. Terna tameṭṭut-is, ur tuqmit akkenni. Ur qebblen ara. Ce qui fait que ma yili kan un petit problème de rien du tout, ad truḥ ad terfed. Imir-nni ẓriɣ, ulac tibalizin. Une couverture, ad tuqem akk lqecc, tiqendyar i tesɛa, akk ma d tasebbaḍt, ad tuqem deg uɛrur-is, ad truḥ. Arraw-is ur ten-tettawi ara. Ma yella tameṭṭut, donc, tameṭṭut ad terwel seg uxxam n urgaz-is, ad tuɣal i uxxam-nsen. Ad truḥ ar Ad tuɣal i uxxam-nsen. Mazal-itt tesɛa azal i taddart, neɣ ad yeɣli ciṭuḥ wazal-is? Non. I taddart. Ma terwel, ma d nettat i irewlen. Nettat ma twala argaz-is yekkat-itt. Llan agad yekkaten, ẓriɣ, tulawin i tmurt, pour rien du tout. Neɣ tesɛa ayen ad truḥ. Mais arraw-is ur ten-tettawi ara. Ḥaca win ma yesɛa i teṭṭeḍ. Ma i teṭṭeḍ, ad tawi. Ma truḥ ar dinna, ḥaca yemma-s ara taweḍ. Xaṭer yiwwas ma teqqim, widak-nni nniḍen ttruḥun-d uqbel, surtout ma tesɛa arraw-is, ad d-asen. Baba-s ad d-iwweḍ ar tewwurt, ad sen-iheggi lqecc-im bac ad tuɣal. Ur s-teqqar ara ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ, neɣ acu lbaṭel i iɛeddan fell-am, ma ur tebɣiḍ ara, ur tezmir ara ad tehder. Il faut ad s-yini rfed lqecc-im, ad terfed lqecc-is, ad tuɣal. Tuɣal uxxam. Mi tettrebba, tetturebba akka, tetturebba ilaq tamɣart-is ad tt-teɛbed, argaz-is ayen i s-d-yenna, mreḥba yis. Acu kan, mi ma tafeḍ ar ṣṣeḥ, acimi qqaren tameṭṭut n Leqbayel d ajgu alemmas. Xaṭer axxam n Leqbayel, teẓriḍ, yebna ɣef ujgu alemmas, ajgu alemmas. Nettat i ixeddmen deg uxxam, nettat i ixeddmen berra. Ce qui fait que ma nehder-d tura ɣef tejmaɛt-nni d-hedren, i tala s tejmaɛt tulawin. Il faut ad teẓreḍ, yeɛni, la philosophie bac ad s-tebɛeḍ. Mi ara nejmeɛ deg unebdu, tala ur tesɛi ara aṭas n waman. Xaṭer da mačči am ccetwa, yeɛni ɛumen waman. Safi ttɛeṭṭilent dinna. U ḥemmlent ad ɛeṭṭlent, xaṭer ttnejmaɛent akk. Dinna i d tajmaɛt-nsent. Din i d tajmaɛt, tulawin nnejmaɛent. Alors amek i ttnejmaɛent? Tulawin, irgazen-nsen i Fransa neɣ i Lezzayer neɣ anda nniḍen, u tidak mazal ur zwiǧent ara. Ad nnejmaɛent. Tigini yesɛant irgazen-nsent di Fransa, ɣlint ɣef temɣarin-nsen. Ḥkiɣ-t-id dinna. Timɣarin ur tettaǧǧant ara, neɣ tiṛumyin yuɣen Leqbayel. Mi ara ɣlint ar dinna. Et puis, ttadrent amjaḥ. Ur teẓriḍ acu i teẓriḍ amjaḥ? Amjaḥ d win iruḥen ur d-yettuɣal ara, ur d-yettuɣal ara s axxam. Wasmi iruḥ, akken s-yenna Sliman Ɛazem, wasmi i kkreɣ ad ruḥeɣ. Zuxxeɣ-asen aṭas i Zuxxeɣ-asen aṭas i lwaldin, nniɣ-asen ma ɛeṭṭleɣ aseggas neɣ sin, tura ɛeddan 10 snin. Voilà. Alors, amjaḥ, qqaren-as amjaḥ, winna ifreq, yeǧǧa tameṭṭut-is, yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa baba-s. Alors, lukan twaliḍ tibratin imir-nni, amek i d-ketben tibratin. Ɛla balak, ur ttɛeǧǧant ara annect-agi. Ma bxir, ini-yi-d ma tebɣiḍ, ur k-yuɣ wara, ur k-yuɣ wara. Madabik, lmanda-nni i d-tceggɛeḍ, tewweḍ-iyi-tt-id, lakin ḥwaǧeɣ idrimen, xaṭer ad d-aɣeɣ taferka, neɣ ad d-aɣeɣ aserdun, neɣ ad d-aɣeɣ, tebna, yeɛni, ɣef lmizirya, ssufeɣ-iyi-d i lmizirya-agi, mmi-s, ceggeɛ-d i lbaṭel. Alors tagi, ur ilaq ara ad tt-yettu yiwen, bac ad yexdem i tmurt n Leqbayel, amek yeɛni i tebna, amek i texdem akken. D acu, keččini asmi tmecṭuḥeḍ, tḥerceḍ mliḥ imi tessneḍ akk lbaḍna n tlawin, tmecṭuḥeḍ tettaruḍ, imi teɣriḍ tettaruḍ-asent tibratin. Tin, teẓriḍ, aqcic amecṭuḥ, am amcic. Amcic, teẓriḍ, ikeččem, ur iẓerr, aqcic amecṭuḥ iẓerr, zeɛlent tura win yesɛan 10 snin, 11, ikeččem ar teḥdayin, ayen heddrent gar-asent, neɣ ikeččem ilmeẓyen. Ur zeɛlen ara yesmeɛ neɣ yessen. Nekkni nessen acimi, xaṭer tamurt nessen-itt. Ma taweḍ tixsi neɣ taɣaṭ, bac ad tesɛu arraw-is, nettawi le bouc-nni, safi neẓra acu i yeṣaren, yeɛni, mačči am Iṛumiyen akken il est né dans le chou. Leḥwayeǧ-agi nessen-it akk uqbel ad d-yekker, xaṭer i tmurt i d-nekker, nessen akken. Mais nekkini cfiɣ akken, mi sɛiɣ 10 snin, ad kecmeɣ n'importe quel axxam, ur ẓerren ara kecmeɣ. Amzun d aqcic, ur yessin ara. Tzemreḍ ad tehḍeṛ zdat-s. Oui, u yerna bɣiɣ ad d-iniɣ, keččini tettidireḍ gar tilawin imi tettaruḍ tibratin, donc teḥkiḍ dagi kra n tedyanin. Donc zemreɣ ad d-iniɣ deg udlis-agi, quasiment, zemreɣ ad d-iniɣ un chapitre ɣef yiwen yixef ɣef tlawin i turiḍ, imi tebɣiḍ ad terreḍ tajmilt i tlawin, nezmer ad d-nini xaṭer tfaqeḍ ma yella tewɛer mliḥ tudert ɣef yergazen, tewɛer kter ɣef tilawin. D tulawin i iɛebban kullec. Même lmizirya n wexxam, tameṭṭut ad tṣeḍḥi, ad s-tini urgaz-is, ass n ssuq, ilaq ad d-taɣeḍ timẓin neɣ ad d-taɣeḍ irden. Xaṭer teẓra ur yesɛi ara idrimen, tettṣeḍḥi, nettat i d-irebban. Safi tameṭṭut n Leqbayel, leɛwayed, leɛwayed akk nettat i tt-yettaken i warraw-is, i nettat i tt-yettaken. Et puis, mukan tǧeɛleḍ, tameṭṭut n Leqbayel tettwaḥqer. Tettwaḥqer tilemẓit mi ara d-tas ar wexxam. Mi tameṭṭut, tin imi neqqar timɣarin, deg uqerruy-nsent yettṣar, argaz yettcawar-it. Mukan tǧeɛleḍ iḥqer-it, yeɛni yettcawar-it. Mais ila leqder-agi akked leḥya-agi-ni, ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ awal wala ad tjebdeḍ akkagi. Alors bɣiɣ ad t-id-ṣubbeɣ, acimi? Ass amezwaru, amɣar-nni, tameṭṭut-is, mi twala yehlek, tebɣa ad s-temmel belli tḥemmel-it. Netta i s-yennan, waqila d cciṭan i kem-ikcem. Et puis aneggaru-nni, amjaḥ-nni i d-yusan, yuɣ tameṭṭut, qbel ad yemmet, netta yewwi-d lehlak-nni i Fransa, iɛeṭṭel kan deg-s. Yenna-yas, mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ-agi, walaɣ-kem teṭṭseḍ, bɣiɣ mi d-telliḍ wallen-i, bɣiɣ ad m-d-iniɣ ḥemmleɣ-kem. Nettat tenna-yas, waqila la fièvre-nni tesɛiḍ akken i yessalin akka. Terna tawila. C'est-à-dire, ur ḥemmlen ara ad hedren ɣef ccɣel-agi. Voilà. C'est la pudeur, en fait, une obligation à la pudeur. Voilà, voilà. Alors, taqcict-agi, acimi i tt-id-ssufɣeɣ, tebɣa, c'est pour annoncer le futur-agi mi d-heddreɣ. Ce qui va venir après la Deuxième Guerre mondiale, u taqcict-agi-ni tezmer ad tini i baba-s, wagi nekkini ur t-bɣiɣ ara. I tmurt n Leqbayel, mi tekfa lgirra, yella wanda qqaren tiḥdayin, ass-nni wagi ur t-bɣiɣ ara. C'est pour ça que je voulais annoncer, ilaq ad s-teṭṭfeḍ, win ara yeɣren mliḥ taktabt-agi, ad yebdu ass amezwaru. Belli tameṭṭut tettabaɛ argaz-is, mačči kan tḥemmel-it, tettqadar-it, tettqadar-it. Amzun yeɛni d lɛebd ilaq ad s-tbeɛ ayen i d-yenna, ayen i d-yenna, u lbaṭel i iɛeddan fell-asent, u puis s leɛqel, s leɛqel, taqcict-nni d-yeffɣen, tenna-d acu yellan deg wul-is, acu yellan deg uqerruy-is, xaṭer tefreq axxam. De très belles pages. Acu d-yewwin abeddel-agi? Ata ayɣer yebdel, win iqqar tkennu kan tmeṭṭut, yuɣal tezmer ad d-tefk ula d nettat ad d-tefk ṛṛay-is. Ayɣer? D lgirra, neɣ d acu d-yewwin ajdid-agi? Llant i tmurt n Leqbayel, teẓriḍ acu d-iskecmen, d agad i wwin tulawin-nsen, wwin-tent berra n taddart. U imezwura d ccux n lakul. Xaṭer tamurt n Leqbayel, mbeɛd tefka-d aṭas n lecɣal n lakul, ccixat n lakul. Tizi Wezzu-agi-ni, tettak-d 20 i useggas, 20 i useggas à l'école normale. Seg t-izewǧen, wasmi ffɣen Iṛumyen, ttruḥun ar Lezzayer, les instituteurs, d Leqbayel i yeṭṭfen dinna. Ce qui fait que tiḥdayin-nsen sɣerrent-t, nehni i yesɣerren tiḥdayin-nsen, Xaṭer zik-nni taqcict ur tettruḥ ara lakul. Mais anda yella uqbayli directeur, ittuqam yessi-s. Agad yellan berra, mačči berra, berra tmurt n Leqbayel, i Lezzayer, am wigi la RSTA neɣ wigi ixeddmen. Mi ara d-asen i lexrif, bac ad ččen lexrif i tmurt, heddret acu ẓrant i Lezzayer. Skiti tulawin deg uqerruy-nsent ttxemmiment. Acimi d-ssufɣeɣ taqcict-agi-nni, c'est pour annoncer ce qui va se passer après la Deuxième Guerre mondiale, u taqcict ad s-tini i baba-s, nekkini wagi ur bɣiɣ ara ad t-aɣeɣ. Ur zmireɣ ara. U ma zik-nni, ur tezmir ad d-tini acemma. Tezmer ad tettru, mais win akken yasuqmen, afellaḥ à côté. Mais après, nutni, ma ruḥet ar tala, akini, ilaq ad aɣeɣ un commerçant, un instituteur, un docteur, deg uqerruy-nsent, ittuqam akkenni, voilà. Voilà comment l'évolution i truḥ i tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ ɣef yiwen n umeslay daɣen tezgel-ina fell-as, axaṭer wagi c'est un, ar ɣur-i c'est un bon témoignage, ad neffeɣ ciṭuḥ i temsalt-agi n tlawin, ɣef Ccix Ameqqran n Ayt Zellal, axaṭer nekkni nessen-it, lǧil-nneɣ yessen amdan-agi atas, yessen amdan-agi s Lḥesnawi, Ccix taɣect-nni-ines yettwassen mliḥ, Ccix Ameqqran. Ayen, acu yessewhamen, keččini tessneḍ, twalaḍ akka s timmad-is, twalaḍ amek iga umdan-agi? Nekkini ruḥeɣ, yemma, lwacul nruḥ nɛegga, neṭṭes dinna. Ih, akken akk xeddmen Leqbayel ussan-nni. Netta iḥemmel iḍebbalen. Iḥemmel iḍebbalen. Mi newweḍ ar dinna, ur t-neẓri ara, azekka-nni ṣṣbeḥ, neẓra-t, ad d-iɛeddi. Netta tura ad d-yehder. U kul yiwen mi ara iruḥen ar dinna, yesɛa un problème. Acu yettraǧu, asirem mecṭuḥ. Acu yettarem, acu yebɣa ad isel. Safi, netta ad ihedder, ad ileḥḥu akka tura ihedder. Kul yiwen lehdur-nni, kul yiwen ad t-yerfed, u kul yiwen ad t-yuqem ar wayen t-id-iwwin. Voilà, ce qui fait que aṭas i k-yeqqaren, ayen i d-yenna, ffɣeɣ fell-as. Voilà, acu i d-yenna, ffɣeɣ fell-as. Mais netta ihedder, nekkini ẓriɣ-t ṣṣbeḥ, mi d-yekker ṣṣbeḥ, yettrusu mliḥ, yesɛa kalabuc, yesɛa iqendyar, ttawin-as-d iqendyar medden mkul mkan ad ten-id-yers, iḥemmel ad yers mliḥ, ad d-iɛeddi, ad ileḥḥu, ad yehder. Nekkini ẓriɣ nruḥ mačči weḥd-neɣ kan, taddart n Ɛumen. Mi d-nruḥ deg ubrid, steqsaɣ-ten, surtout tulawin. Nniɣ-as i kemmini, iqneɛ-ikem-id i lehdur, tenna-k a mmi, ikkes-iyi aɣbel. Axaṭer yettmeslay-asen-d akk s lmeɛna, ar ɣur-sen d lmeɛna, lmeɛna-nni zemren ad, lmeɛna-nni daɣen ad as-fken lmeɛna akken i sen-yehwa. Tameṭṭut nniḍen kif kif teṭṭef awal-nni-ines, mi kul yiwet tuqem-it ar lmis nettat. Tebɣa ad d-tiniḍ Leqbayel sɛan nniya, aṭas n nniya i yellan. Akka i t-id-uqmen, acu yettsuffɣen Ccix Ameqqran At Zellal, belli d Ccix Ameqqran s i yeṭṭfen amkan n Ccix Muḥend Ulḥusin, mačči kif kif. Ccix Muḥend Ulḥusin, d'abord c'est un vrai sage. C'est un vrai sage. D'abord c'est un poète, yeɛni netta. Iḥerc mliḥ deg wawal. Ah, iḥerc mliḥ deg wawal, agad d-ittruḥun ɣur-s iḥerc mliḥ. Et puis c'est un sage. Yeɛni, ce qui fait ayen d-yeǧǧa netta, ama mačči am Ccix Ameqqran At Zellal. Lehdur-is, acu kan, ilaq ad teẓreḍ amek, nekkni, par exemple, i taddart-nneɣ, qbel ad teččeḍ lexrif, ilaq ad tawiḍ ɣur ccix. Safi, nettuqam lḥeqq, même i lferka-inek ur tettetteḍ ara. Skud ur s-tewwiḍ ara i Ccix Muḥend Ameqqran. Acama, Ccix Muḥend Ulḥusin, taddart, Ccix Muḥend Ulḥusin. Taddart ad tt-id-nekkes, ḥseb akka le 30 juillet, le 1er août, nettekkes lḥeqq-agi, ad nekkes lexrif, ad nruḥ. Wasmi ara nekrez awǧeb, neqqar-as awǧeb. Qbel ad tkerzeḍ lferka-inek, ilaq ad truḥeḍ ɣer Ccix Muḥend. Alors, ilaq ad k-d-iniɣ, nettruḥu nekkni arrac imecṭuḥen, mi ur tezmireḍ ad teččeḍ tabexsist. Xaṭer ma teččeḍ tabexsist, ad k-inin ad k-d-teffeɣ sya. Bac ad jemɛen, bac ad uqmen. Et puis, ilaq ad teẓreḍ, Ccix Muḥend Ulḥusin yesɛa l'espace vital. Yettaɣ tamurt, yuɣ tamurt, par exemple, deg udrar, acama d azaɣar, acama d iɛeẓẓugen. Mi ara yaɣ taferka, ad yaf yiwen nniḍen yesɛa lsas yid-s. Safi, lexwan-ines, mačči d netta. Ad ruḥen ar winna. Ad s-inin, mada bik, acu tebɣiḍ? Ma d idrimen neɣ lfatiḥa, lbaraka. Nekkini ad k-d-ḥkuɣ, Nesɛa yiwen, isem-is At Brahim, les Brahim. Uɣen wetma-s n baba, zik-nni, donc avant 1870. Yewweḍ-d ccix ɣur-sen, yeɛni d lǧiran. Ruḥen ɣur-s lexwan. Nnan-as, "Truḥeḍ ar ccix, zzenz-as." Mi iruḥ ar ccix, ur yebɣi ara ad yezzenz. Iban tameṭṭut-is, gma-s n baba, truḥ-d d warraw-is s axxam-nneɣ. Tenna-yas, "Tura meḥsub ad aɣ-d-iwet, arraw-iw ad aɣ-yessenger akk, zzenz-as." Tenna-yas, "Zzenz." Yenna-yas netta, "Ur zmireɣ ad zzenzeɣ ayen d-ǧǧan i lwaldin." Xaṭer teẓriḍ, dans le livre-agi, ketbeɣ-t-id, acu i d-yenna un auteur français, yenna-d, "La terre, elle ne nous appartient pas. Nous l'empruntons à nos enfants. Ce n'est pas un héritage." Ur tezmireḍ ara ad tezzenzeḍ. Xaṭer d win i sen-d-yettaken lɛic. Mi akken yugi ad s-yezzenz, ur yeqbil ara. Et puis ur iṣar wacemma yid-s. Yeɛni, yesɛa arraw-is, labas bih, mais voilà akken i xeddmen. Skif Ccix Muḥend Ulḥusin, nekkni azemmur. Akk mačči ɣur-neɣ kan, deg tuddar. Qbel ad truḥeḍ azemmur ɣur-k, ilaq ad truḥeḍ ɣur ccix. Qbel iniɣman ɣur-k ad truḥeḍ, et puis ur tettetteḍ ara tabexsist. Voilà, voilà. Mačči ad teffeɣ umgarḍ-ik, ad timɣur. Alors, win yellan d amrabeḍ dinna, meskin čča, nfuk kullec, ad d-yuqem taqecwalt, nekkni 300 yid-neɣ, ad d-yuqem taqecwalt, kilu neɣ sin. Win ara yuqem ṛṛuḥ, ad teččeḍ tura. Tella ciṭuḥ akkagi di tmurt, bac ad tiliḍ. Alors, voilà, tamurt n Leqbayel akken i tella en 90, ilaq ad teṭṭfeḍ tlata leḥwayeǧ. Tamurt ur teḥwaǧ yiwen, ur tettkil ɣef yiwen. Ama d Iṛumyen, i lweqt Iṛumyen, ama d lḥeqq, winnat, ur ḥkan, ad k-d-ḥkuɣ kan, yeɛni, amek dduklen imir-nni. Yella i lǧemɛa n Sariǧ, le représentant des Turcs. Deg unebdu, yettruḥu ar Kuku. Kuku-agi dewwar-nneɣ, dewwar Ayt Yeḥya. Yesɛedday lexrif dinna, xaṭer yella ubeḥri, c'est à 1100 mètres d'altitude. Mais mi ara d-iruḥ, yettawi-d lɛesker yid-s. Alors, wasmi ara d-yaweḍ, ad s-nini i lumna, akk lumna, ilaq ad yi-d-tawim aqenṭar, temẓin, i lfil-ines. Xaṭer yessett aqenṭar, temẓin. Nnejmaɛen lumna. Kul yiwen nnan-as, "Ur nezmir ara ad nefk akkagi, déjà nekkni ur nezmir ara ad nɛic arraw-nneɣ, amek ara nɛic wigini?" Safi, uqmen amek ara hedren. Ilaq kul yiwen ad d-yini awal. Mačči yiwen ad d-yini kullec. Safi, amezwaru-nni uqmen dinna, ad s-yini, "Lfil-agi-inek, wayeḍ ad s-d-yini, ur nezmir ara ad t-nɛic, madabik ad testixreḍ syagi ad iruḥ." Ad kemmlen, acama meḥsub ad iruḥ. Mi d-yenṭeq umezwaru-nni, widak nniḍen ugaden, xaṭer walan lɛesker-nni deffir, yesɛedda-ten-id, ugaden, ssusmen. Amek ara isellek iman-is? Yenna-yas, "A ssix," yenna-yas, "lfil-agi-inek yeqqim weḥd-k, madabik ad s-d-tawiḍ, ad d-tawiḍ gma-s, ad s-d-tawiḍ gma-s. Yezmer. Ad tefkem ddub, puisque vous avez refusé, ur tesɛim ara lkuṛaj, anda ara teddim. C'est pour dire, mačči tabrat, ayen tagi yella. C'est que mačči kul yiwen ad yexdem ayen i s-yehwa. Ad nnejmaɛen, ilaq ad xedmen kullec. Win ixedɛen, ilaq ad ixelleṣ. Voilà, voilà. Ilaq ad nini ussan, di tallit-nni, ad nini, la punition la plus extrême, ma yili yiwen nfent si taddart, ma yili suffɣent i taddart, d ayen i yuɛren mliḥ ɣef umdan. Alors, i taddart akka, mais bṣeḥ bac ad suffɣen yiwen, tlata iberdan ad s-inin. Ad s-inin madabik, nxeṭṭa-k, ilaq ad txellṣeḍ lxeṭṭiya-agi. Ma tugiḍ ad txeṭṭeḍ, ad as-ceggɛen atmaten-is, ad as-ceggɛen axrub-ines, meskin ur yeqbil ara, ad nnejmaɛen, sakin ad s-ṭixren i lḥeqq n taddart, ur heddren, yiwen ur ihedder yid-s, yiwen ur t-yettɛawan, même atmaten-is. Yeɛni, meskin qeblen, iffeɣ anat taddart, yuqem. Lakin bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef leɛwayed-agi n taddart, nniɣ-t-id, mi bɣiɣ ad t-id-ɛiwdeɣ, axaṭer iffeɣ deg wul-iw. Lejdud-nneɣ ǧǧan-d, ur ḥemmleɣ gma, Mais kerheɣ win ad t-yewten. Mais mačči kerheɣ gma, ur t-ḥemmleɣ ara. C'est pas la même chose. Wasmi d-kkren leḥzab, ffɣen-d win akken i d-yeqqaren ur ḥemmleɣ ara gma, yenna-d kerheɣ gma. Et puis, win akken i d-yeqqaren kerheɣ win t-yewten, après ḥemmleɣ win t-yewten. Nekkni acu nebɣa, ddaqem-agi-nwen ad yini ḥemmleɣ gma u kerheɣ win ad t-yewten. Akka badak ad nesdukkel akk tamurt bac ad naweḍ ar ayen nebɣa, ayen ad d-ǧǧen lejdud-nneɣ, bac mazal ad yeqqim ayen yelhan, ad yeqqim ayen n diri ad t-nekkes, bac ad nuɣal am nekkni am leǧnas nniḍen akk. I, fehmeɣ, keččini tettwaliḍ ayen ara d-yasen, tettwaliḍ ilaq ad yebnu s wass-a ar wayen yeḍran, ar wayen, ar lsas n tmurt-nneɣ. Ur tettuḍ ara. Ad nessexdem ayen yelhan, am tejmaɛt-agi ad tt-nessexdem, di lemtel ad nessekcem tilawin daxel tejmaɛt, i wakken ad d-tbeggen tmurt akken ilaq. Ad naẓ ciṭuḥ ar zdat, donc, kečč, mi d-tewweḍ lgirra akked Lalman, keččini sawlen-ak, ceyyɛen-k di tazwara ɣer Lmerruk, syenna, Fransa mi tt-teẓra tikkelt tamezwarut, teẓra-tt di lgirra. I Saint-Tropez. Nekkini luleɣ en 21. Mi d-kecmen les Américains, usan-d le 8 novembre 42. Ce qui fait mobilisé en 43. En 43, au mars de 43, wwin-iyi. Mi ruḥeɣ sagi, ruḥeɣ ɣer Lmerruk. I Lmerruk, nruḥ ɣer Ṭṭelyan, Ṭṭelyan débarqué à Fransa. J'ai été blessé, i la trouée de Belfort. Anda les Américains ruḥen di Normandie, nekkni nemlal, xaṭer division blindée. C'est un éclat d'obus qui ijerḥen. Le char, c'est le char qui a éclaté. J'ai blessé, ruḥeɣ à l'hôtel Pierrepont à Toulouse, qqimeɣ 3 cchur dinna. 3 cchur dinna. Sina, mi tuɣaleḍ ɣer tmurt, tluḥeq-ik-id temsalt n mayu, mai 45. 8 mai. Din i tḥusseḍ i yiman-ik temxalafeḍ s wass-a ɣer Iṛumyen, neɣ tfaqeḍ i yiman-ik si zik yella lbaṭel? Déjà di Fransa, nettmagar-d Iṛumyen, mi ara k-yini yiwen, ẓriɣ nekkini, yiwwas, mi nɛedda dans un village français, il y a un capitaine allemand dinna, ihedder avec le capitaine français. U le capitaine français-nni ireggem-it Uṛumi, ireggem-it xaṭer yufa-t i village, ẓer acu, wallah, yessusef-it Uṛumi-nni, yenɣa-t, mais qbel yemmut. Nniɣ-as, tuf wagini, ils ont envahi un pays qbel ad yemmet. Aṛumi, llan wiyaḍ mmuten ɣef tmurt-nsen, i nekkni acimi ad nemmet ɣef tmurt Iṛumyen, tamurt-nneɣ mazal ur tt-id-nessufeɣ ara. Din i ɛedda kcem, xaṭer mazal imir-nni ur nessin ara akk Yugurṭa-agi, Masinisa, mazal yiwen ur t-yesseḥfeḍ ara. C'est après, agad yeqqimen dagi am Bennay, nekkni. Mi d-nuɣal nekkini en 45, mi d-ffɣeɣ, uqmen-iyi un CITR à Alger pour un an. Après, uqmen-iyi ar Meliana, c'est à Meliana en 46 que j'ai adhéré au parti. Acimi? Ufiɣ dinna un avocat, Mohamed Gharsi. C'était un avocat. Asmi wwḍeɣ ass amezwaru, ass amezwaru kan. Lliɣ dans un hôtel, weḥd-i, ṣṣbeḥ, yusa-d, yusa-d. Ziɣen i Lezzayer i s-fkan isem-iw. Xaṭer i Lezzayer xeddmeɣ ciṭuḥ yid-sen, mais mazal mačči d, c'était pas une organisation, yeɛni, c'est, bon. C'était le PPA, le PPA, le PPA. Iruḥ-d ɣur-i 46, ḥeḍreɣ din les élections à l'Assemblée des collectivités locales 47 et 48, ruḥeɣ ɣer Fréville et j'étais responsable, xaṭer le responsable sawlen-as du comité central, j'étais responsable de la ville. Mais imir-nni, Ccix Lakul, am akka ad ixeddmen i Lezzayer kul usbuɛ, ttruḥu ɣer tmurt. Ama d la Noël, i leɛwayed urkelli, les 3 mois, dinna, tous les 3 mois. Ce qui fait ma ruḥeɣ ɣer Leqbayel, acimi d-hedreɣ ɣef Mesɛud Ulaɛmara, xedmeɣ yid-sen. Ur ilaq ara ad nettu akken di tallit-nni daɣen ayetma-k, sin yid-sen, Saɛid Ali Yeḥya akked Racid, nitni llan, Nutni xaṭer qqaren, Qqaren llan les lycées, imir i d-yeffeɣ, justement, les choses-agi. Nekkini acu ara d-iniɣ, lycée, ilaq ad nini, lycée Ben Ɛeknun, dinna i ttnejmaɛen warrac-agi irkelli, gar-asen Lḥusin Ayt Ḥmed, Saɛid Ubuzar, Laïm Caɛli, Saɛid Ɛic, Yidir Ayt Ɛemran. I sebɛa yid-sen yellan dinna, akked Lɛimac, Lɛimac, wala nniɣ-t-id, ttemyagaren akked Bennay Waɛli, Ɛmer Ayt Ḥmuda, ayagi nessaram, donc, ad nesɛeddi deg ussan-agi ad nemmeslay fell-asen i tedwilt-agi ara d-iɛeddin, nhegga-asen i lḥedd. Wigini, Lɛimac, deg ad yellan dinna, Lɛimac. Xaṭer Lɛimac, lui, il est né en 22. Lɛimac, Ɛmer At Ḥmuda né en 23. Mais ilaq tamurt n Leqbayel ur tettuḍ ara at nnacid, nnacid lwaṭani. I tmurt n Leqbayel, Saɛid Ɛemran i d-yessufɣen nnacid Kker a mmi-s umaziɣ. C'est en janvier 45. Netta i t-id-yessufeɣ. Et puis, yeffeɣ partout, hein. Mačči kan i tmurt n Leqbayel. Yeffeɣ partout imir-nni. Mais acu i d-yebdan, Bennay imir-nni yettnejmaɛ di Lezzayer. Yettnejmaɛ di Lezzayer, wagi, en 46, 47, ur iqbil ara, d'abord, Messali acu i ixeddem. Ilaq ad teẓreḍ tagini acimi i k-d-nniɣ ɣef la démocratie en Algérie, xaṭer acu i iferqen lɣaci di tmurt, llan wiyiḍ qeblen ccaf, yeɛni qeblen-t. I tmura nniḍen, qqaren i tmura n Waɛraben, qeblen ccaf, i tmurt n Leqbayel, ur qebblen ara yiwen. Même ma qeblen yiwen, asmi ara yessexṣer ad t-kksen. Voilà, la démocratie-agi, ilaq ma yettu-tt yiwen, atan nexṣer. Voilà. Il faut pas jamais un Kabyle ad yettu de tout ce qu'il fait dans sa vie, il faut qu'il allie la démocratie à toute sa vision, à tout ce qu'il veut, fait sur le plan politique, yeɛni, ou social. Tagini. Alors, imir-nni, wigini, ttuɣalen ar tmurt-nsen. Am akken, agad i d-ixedmen 80, ttuɣalen ar tmurt-nsen, et puis ssufḍen-tt akk. Nekkni, par exemple, nezmer ad d-nini am tefsut n 80, tagi, tamsalt-agi n 40, i Alger i ḍrant, i Alger d-kkant. Voilà, imi qqaren i Alger d arrac n tmurt n Leqbayel, i qqaren i temdint n Lezzayer. Tmurt n Lezzayer. Nekkni ɣur-neɣ, hedreɣ-t-id dinna ɣef Waɛli At Ḥmuda, yettruḥu-d ar taddart-nneɣ. Waɛli Bennay neɣ Ɛmer At Ḥmuda? Bennay, Bennay Waɛli. Waɛli Bennay, Waɛli Bennay. Ɛmer At Ḥmuda, quand il vient pour une réunion, ad iruḥ. Xaṭer, mais Waɛli Bennay, yettruḥu-d ɣur-neɣ. Surtout en 48, en 48, amek i ṣar? Ṣaren les élections à l'Assemblée algérienne. U 36 candidats du PPA ḥebsen-ten sur 59. Ḥaca yiwen kan i Lemẓab ur sɛeddan yiwen, 59 sur les 60. Xaṭer il fallait 60 élus par les Algériens. Iṛumyen 1 million, 60 élus. Déjà, nekkni 9 imelyunen, 60 élus, la différence. Si Waɛli Bennay, ɣur-neɣ deg uxxam, xaṭer yessen Sɛid, yessen Muḥend Ṣid, Racid. Racid. Racid, mi yetteffeɣ-d ar tejmaɛt. Deg unebdu, au mois d'août, yetteffeɣ-d ihedder d medden, ur neqqar ara kan isem-is. Xaṭer, ma yili, à partir de 3 heures, yettruḥu-d deg Iɛeẓẓugen n lebḥer, ciṭuḥ ubeḥri, nettnejmaɛ i tejmaɛt, ihedder d medden, yettxemmim medden, très simple, très, très moderne. Acu kan yexdem, ilaq wagi ur tettuḍ ara, yuqem Ɛic. Ɛic, c'est le pharmacien à Tizi. Saɛid Ɛic. Saɛid Ɛic akked Saɛid Ɛli Yeḥya, ils étaient de la même année de pharmacie. Donc, c'est qqimen des amis, tout. Saɛid Ɛic, yuqem-it Waɛli Bennay, xaṭer yella lǧemɛa n Sarij. Lǧemɛa n Sarij yella un père blanc, un père blanc qui était professeur d'histoire romaine. I nekkni, agad yeɣran i le lycée, ur ssinen ara mliḥ le latin, yeɛni bac ad ɣren taktabt neɣ quelque chose pour comprendre. Ce qui fait, Si Waɛli iceggeɛ Saɛid Ɛic, yeẓra-t netta, ihḍer yid-s le professeur-agi, win yenna-yas, oui, ad awen-d-awiɣ akk acu xedmen les Berbères, la période. Arrac-agi seqsan le père Blanc-agi ɣef umezruy, ɣef ttarix imaziɣen. Ɣef ttarix imaziɣen. Alors, mačči yenna-yasen ciṭuḥ. Ikteb-asen-d meḥsub 50, 70 pages. Ayen yeṭṭef-d, yenna-t-id akk. Safi ma teɣreḍ akken, ur neẓri ara après, akken wigini i tebrat-nsen, ad tḥesbeḍ di 7e siècle. Et l'Algérie est arabe et musulmane, u ilaq ara thedreḍ acu yellan, xaṭer ulac. Kullec ulac. Mi nufa akkenni, nesɛa irgazen, nesɛa agad ixedmen ɣef tmurt, nesɛa, c'est pas possible. Amek ad tekkseḍ wagini, amek ad txedmeḍ? Ce qui fait d imezwura i d-yeffɣen akkagini, ɣef lecɣal-agini i t-id-yessufɣen. Wayen txeddmem tura dagini, syin i d-yeffeɣ. Syin i d-yeffeɣ. Il faut pas yiwen ad yettu Ɛmer At Ḥmuda akked Waɛli, c'est des chênes, des chênes puissants. U ǧǧan-d les glands. U les glands-agini kecmen deg wakal, fkan iẓuran, ula nutni uɣalen d les chênes. Tura, il y a des milliers de chênes qui défendent la même cause. Ilaq ad nwessani kra kan d tadrus ciṭuḥ kan i yellan. Tura kunwi, ddaqem-agi-inek keččini, syin i d-ffɣen. Mais il faut pas yiwen ad ten-yettu. Bien sûr. Voilà. Est-ce que keččini, mmeslay-d ɣef Lɛimuc Ɛli, xaṭer yal tikkelt mi ara tmeslayeḍ akked wid i t-yessnen, nnan-d akk d amdan ttqadaren aṭas, ttqadaren mliḥ widak yellan akked-s, ama d wid imeqqren fell-as ciṭuḥ di leɛmer, ama d wid yellan d tizya-s. Keččini temlaleḍ akked Lɛimuc Ɛli neɣ xaṭi? Sɛiɣ nekkini les photos-nnes, ur bɣiɣ ara ad t-id-uqmeɣ avec Lɛimac, avec Ɛmer Wed Ḥemmu. Tseddaḍ-d yiwet, tella yiwet deg udlis-agi-inek, tella yiwet akka n tteswira. Non, ulac dinna, yak Ɛmer At Ḥmuda akked kkseɣ nekkini iman. Awa, tella tagi tenniḍ-d wali, Ɛmer At Ḥmuda akked Lɛimac Ɛli. Oui. Mi lliɣ nekkini gar-asen. Kkseɣ-tt, tin yellan, zemreɣ ad ak-tt-id. Ah, oui, ad tt-id-tessekneḍ. Ah, oui. Bɣiɣ ad tt-waliɣ, bɣiɣ ad waliɣ la photo-inek. Lɛimac, acimi d amezwaru? Xaṭer netta iruḥ i lycée, il a abandonné, iruḥ yekcem la clandestinité. Même Iṛumyen qeblen fell-as, yeɛni ttqelliben fell-as acu yexdem, ǧemɛen s Ariǧil, netta d Si Waɛli, ruḥen bac ad ten-ṭṭfen, bac ad ten-ṭṭfen. Netta, il est, wasmi yemmut, c'est Leḥlu Lḥusin qui a fait le discours. Le discours. Mais bessif i iruḥ ar dinna, ẓriḍ acu i d-iruḥen? Luluf, luluf medden i d-iruḥen, yeɛni bac ad yemmet, il avait 22 ans. Keččini, acu ɣef, mi temlaleḍ yid-s akked, mi temlaleḍ akked Lɛimac Ɛli, acu ɣef tettmeslayem? Nekkini, ussan, nekk ur ten-ssineɣ ara aṭas, acimi ad k-d-iniɣ. D Saɛid Newni i ten-yessnen. Acimi ad k-d-iniɣ nekkini ur skecmeɣ ara iman-iw. Xaṭer ma skecmeɣ nekkini iman-iw dinna, yeɛni akka, ad qqimeɣ kan militant de base, limi. Ad ak-d-ḥkuɣ taqsiṭ en 48. En 48, ḥeḍreɣ nekkini i Ṣwamaɛ, ḥkiɣ-tt-id dinna, comment ça s'est passé la réunion. Ce qui fait que j'ai été convoqué i Lexmis Melyana. J'ai été convoqué par le juge d'Azazga. Teẓriḍ acu i d-yenna le juge? Mais le juge-nni, c'était quelqu'un qui avait fait la guerre en France. Alors, il avait mes papiers, belli ttwajreḥeɣ dinna, xedmeɣ akken. Yeɣra-yi-t-id, netta. Yenna-k, je vais vous écrire ce qu'un instituteur a écrit pour vous. Teẓriḍ acu yekteb? Yenna-k, si vous voulez salir le linge sale, il faut couper la corde. C'est-à-dire, si vous voulez embêter Ali Yahia Saïd et Ali Yahia Rachid, celui qui leur permet de poursuivre leurs études, c'est Abdennour. Donc, si vous le mettez en prison, c'est pas la peine de vous occuper, ils vont abandonner leurs études parce qu'ils ne pourront pas trouver quelqu'un pour vivre. Ce qui fait que j'étais un militant de base. Pourquoi? Xaṭer sin watmaten-iw ar zdat i llan. Et puis imir-nni ur nesɛi ara les bourses, ɛla balek, ilaq ma tesɛiḍ yiwen iqqar di lycée neɣ deg winna, d kečč ara ixellṣen fell-as. Voilà, voilà, c'est pour ça. Imi sin yid-sen llan ar zdat, nekkni neqqim ciṭuḥ. Mais aytma-k-agi Racid akked Saɛid, Acu i ttmeslayen akka yid-k, ttmeslayen-ak-d ɣef tmaziɣt-agi, deg uxxam, neɣ xaṭi mi ara d-taseḍ keččini, mi ara d-asen nitni? Jamais. I Ben Ɛi taddart, acu i yettmeslay mi ara d-yas ɣur-wen? Nekkini heddreɣ avec Ben Ɛi. Avec Ben Ɛi, il me considère pas comme un militant de base. D'abord, iḥseb-iyi nekki d ameqqran ɣef watmaten-iw. Donc le sacrifice-nni i iwala, ça rentre dans la chose. Mais heddreɣ yid-s ouvertement. Mais jamais, ama d Rachid, ama d Saïd, yenna-yi-d. Rachid, je le savais, xaṭer Mesɛud Ulamara iqqar-iyi-d belli Rachid yetteffeɣ ɣer tuddar, ihedder. Et puis nekkni nesɛa xal-nneɣ Mhenna Ɛebdeslam, il s'est présenté comme candidat, netta iruḥ pour, contre lui. Donc, win ukud tettmeslayeḍ aṭas d Ben Ɛi, gar wigi akk ismawen-agi akk i d-nudder, d wagi i tessneḍ mliḥ. Ɛemran Ḥamuda, quand j'étais instituteur à Affreville, Xmis Melyana, mazal, il était responsable de l'Oranie, de 47-48. Xaṭer 48, i t-id-uqmen comme responsable de la Kabylie. Il était responsable de l'OS en Kabylie, en Oranie, et jusqu'à Miliana. Ça fait yettruḥu-d ar dinna pour réunir les gens de l'OS. Et les gens de l'OS, ass amezwaru mi d-iruḥ, yenna-yi-d, ẓriɣ acu mi k-ẓriɣ, yenna-yi-d, parce que les militants nnan-iyi-d tettekkiḍ yid-sen. Voilà. Alors dinna, mi ara d-iruḥ tous les 3 mois, ẓerreɣ. Yettnus ɣur-i. J'avais une chambre dinna à l'école, yettnus dinna, nhedder. Mais je l'ai jamais vu. Ma d Si Waɛli, je le rencontrais souvent. Qbel ad iruḥ ɣer lḥebs neɣ wasmi d-yeffeɣ. Acu ɣef iḥemmel ad imeslay akka yid-k? Netta nhedder kullec, nhedder kullec, mais nekkini qqareɣ-as ayen mačči diri. Et il écoutait. Iḥseb-iyi comme un Algérien normal, pas comme un militant de base, meḥsub bac ay d-yini xdem akka, xdem akka. Il écoutait. Si Waɛli, c'est un homme qui écoutait, qui était ouvert, très ouvert. Voilà. Akka i d-nnan, ẓer ma teɣriḍ akka i d-issufeɣ Ali Guennoun, Chronologie du mouvement berbère, llan inigan daxel, akka i d-nnan fell-as ɣef Bennay Waɛli, iḥemmel ad isel i wiyaḍ acu ɣef ttmeslayen, acu ttmeslayen, i wakken ad d-ilqeḍ ayen yelhan, ad issi, ad iẓer. Ayen ẓriɣ, ayen ẓriɣ, ayen i d-yenna. Pendant la période, mi d-uɣaleɣ i lɛesker, 45, 48. 48, mi tekker la crise-agi. Ileḥḥu ɣef uḍar, ɣef uḍar. Xaṭer il était recherché. Ur yettaṭṭaf aserdun, nekkini cfiɣ yiwwas yiwen urzi, iruḥ ar At Hicem, yefka, yenna-yas yiwen, ad k-fkeɣ aserdun ad truḥeḍ, yenna-as, ileḥḥu, ileḥḥu tuddar, iẓer agad yellan deg lɣaba, iẓer les militants, ihedder yid-sen, yettnusu yid-sen, ur yeggan ara, ileḥḥu deg yiḍ, ileḥḥu tuddar. Ulac taddart ur iẓer ara. Tagi d Si Waɛli, pendant la période 45-47, ulac taddart ur iruḥ ara. Après, quand yesɛa les responsabilités très importantes i Lezzayer, i yettuqamen, nekkini ẓerreɣ-t i lḥedd n Bucɛayeb. Mi ara d-iruḥ, xaṭer anda yettemlal Si Waɛli, anda yettemlal les responsables de la Kabylie. I leswaq. Teẓriḍ, kul usbuɛ, kul 7 ayyam, illa un groupe de village, ttuqamen ssuq. Ce qui fait ttruḥun-d les responsables, des militants. I lḥedd n Bucɛayeb, nekkini ẓriɣ-t rebɛa iberdan. L'été, iruḥ-d ar dinna, ttnejmaɛen widak ad iruḥen deg Ɛeẓẓugen, widak ara d-ruḥen i Lǧemɛa n Sariǧ, widak ara iruḥen Micli, ad ruḥen i Fort National, waḥed 24 yid-sen. Ad ffɣen akka dinna, ad ččen ddellaɛ, d aya kan. Ddellaɛ, et puis ad hedren. Ad hedren dinna. Ileḥḥu ɣer tuddar. Yella wayeḍ umdan i d-tbedreḍ dagi deg tektabt-agi-inek, d Mesɛud Ulaɛmara, melmi temyussanem? Mesɛud Ulaɛmara, Micli. Nekkini lliɣ d ccix n lakul, en 48 ruḥeɣ-d ar Lezzayer. Ce qui fait que même, wi Iṛumyen qqaren la Toussaint, le 1er novembre, ttruḥuɣ ɣer tmurt. Xaṭer baba yemmut, tella ḥaca yemma akked yessetma dinna, il faut ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Mais la Noël, les vacances de Noël, neɣ de Pâques, neɣ les 3 mois de vacances. Deg wass amezwaru, acama le dernier jour, 30 septembre, nekkini di tmurt. U cerkeɣ ayen xeddmen di taddart, ayen xeddmen deg udewwar, tedduɣ yid-sen, xeddmeɣ akken xeddmen widak yid-sen. Safi Mesɛud At Uleɛmara, ass amezwaru, d'abord yessen atmaten-iw netta. Yessen atmaten-iw, et puis iruḥ-d ɣur-i, yettwali-yi-d acu heddren medden, acu ttuqamen. Yenna-d, puisque tu es 3 mois de vacances dagini, meḥsub ad k-id-nessekcem dagi, alors que moi j'étais à Miliana et à Rome. Ce qui fait xedmeɣ yid-sen. Xedmeɣ yid-sen, sɛiɣ dagi, d-ḥkiɣ dagini. Acimi i t-id-ḥkiɣ dini, ilaq ad teḍḍeḍ. Bac ad d-iniɣ, i wagi d tidet, yeɛni, c'est que, ɛla balak, les militants de la Kabylie, la formation-nsen, elle était supérieure aux cadres d'Alger. Les militants, hein, les militants, les responsables, yeɛni, locaux, lukan ad teẓreḍ, yeɛni, akken tekcem deg wul-nsen, yeɛni, lwaṭaniya-agi, lwaṭaniya, tekcem, acu heddren, acu ttqelliben, ad t-ḥefḍen. Voilà, nekkini ce qui m'a frappé, kul yiwen ad d-yas ɣur-k, ad k-yini, i, acu-t wagi, acu-t wagini, acimi ara nexdem tagini, acimi ara qebleɣ tagini. Yeɛni, la démocratie, Leqbayel daɣen, d tajmaɛt. Ayen d-ǧǧan lejdud ur tettun ara. Ur tettun ara. Mesɛud Ulamara, donc, yesɛa aḥulfu-agi atan n tmaziɣt tura d netta. Mesɛud Ulamara yekcem le PPA en 38. PPA 11 mars 37, netta yekcem en 38. U fkan-as tout de suite la responsabilité Micli. U Micli-agi yuɣal, xaṭer 100000 la commune de Micli, deg At Wasif, acama d At Budrar, 100 000 personnes. I lweqt-nni, une commune de 100 000 personnes, mačči d tamecṭuḥt. Ulac amkan ur iruḥ ara. Yezdeɣ deg yiwen umkan, yuqem taḥanut, taḥanut-agi en face du bordj de l'administration, mi ara nejmeɛ dinna, ttwalin-aɣ-d. Ttwalin-aɣ-d dinna. Nekkini ẓerreɣ-t mertayen deg usbuɛ, ass n tlata, xaṭer d ssuq i Micli, ass n ssebt. Nettwali, nettemwali. Yeqqar-iyi-d acu d-yexdem, acu i yebɣa, acu i yebɣa ad as-iniɣ, neɣ acu ara yi-d-yini netta. Mais, yeɛni, twalaḍ, c'est un cadre, yetbeɛ jusqu'à la fin, jusqu'à la fin. Yeɛni, yefka arraw-is, yefka ayen ixeddem, lxedma-ines. Acu kan, yesɛa iḍulan, labas bihum. Rebḥen mliḥ, sɛan le commerce, rebḥen mliḥ. Safi, ma ur d-yewwi ara aɣrum i warraw-is, d xwal-nsen i t-yettɛawan. Ttɛawanen-t, mais en tous les cas, yesbel ayen umi yezmer, yefka-t i tegrawla-agi n Lezzayer, wakken ad d-tban Lezzayer. Yefka-d, yexdem ar medden, yessen akk les militants. Ad ak-d-iniɣ tura, ay d-yini, par exemple, deg At Yettura. Ma t-id-mmagreɣ, tessneḍ-ten akk, neɣ twalaḍ kan i tuddar yiwen neɣ rebɛa medden, akken i wellah ar ten-ssneɣ. Yeɛni, yefka ul-is, yefka, yeɛni, iman-is, mačči aseggas neɣ sin. Yeɛni, 30 sna itbeɛ ayen, deg wayen ssneɣ nekkini, deg wayen tt-ẓriɣ. Hedreɣ acḥal iberdan yid-s, tedduɣ yid-s. U ẓerreɣ-t mertayen usbuɛ. Deg wass n tlata d ssuq, nettruḥu ar ssuq, deg wass n ssebt ttruḥuɣ yid-s. Ad naẓ ciṭuḥ ar zdat umeslay-nni daɣenni, ur d-nettmeslay ara ass-agi ɣef lmut, ɣef tmenɣiwt nɣan Mbarek Ayt Mengellat, Ɛmer Ayt Ḥmuda, wala nemmeslay fell-asen, tidwilin ad d-ɛeddint ussan-agi di Berbère Télévision. Keččini tettwaṭṭfeḍ di lḥebs i furar, i février 57, 57, syin teṭṭef-ik la DST, ur teḥdireḍ ara mi yemmut Bennay, tesliḍ kan, yewweḍ-ik-id lexbar di lḥebs. Acu k-xedmen Iṛumyen mi k-ṭṭfen la DST? Di Berwagiya, akka. Kini ad ak-d-iniɣ, d'abord, i Lezzayer, wasmi kecmeɣ, neɣ ak ḥkiɣ i 55, d Leqbayel kan i yeṭṭfen Lezzayer, yeɛni, ayen nniḍen akk ulac. Après, wasmi Ilaq ad, nniɣ-ak-d ɣef Krim belli yevuli ad yeṭṭef akk ayen. Wasmi Ɛebban, Ɛebban yeffeɣ-d en janvier 55. Lḥerrac. Iruḥ ar tmurt, iqqim 3 chur. Yuɣal-d fin mars neɣ début avril 55. Iceggeɛ-it-id Krim ar Lezzayer. Mais iceggeɛ-it-id ar Lezzayer pour renforcer la wilaya 3 akked la wilaya 4. Voilà acu i t-id-yewwi. Nekkini, wasmi ṭṭfen Ɛisat Idir, uqmen-iyi i l'UGTA. Voilà, donc netta d aselway n l'UGTA. Le 24 avril, le 24 mai. Le mois de juin, acu i yeḍran nekkini, c'est que ketbeɣ i l'Ouvrier algérien. Nesɛa un journal, l'UGTA, qqaren-as l'Ouvrier algérien, u ketbeɣ deg-s. Et j'étais secrétaire national de l'UGTA. Xaṭer imir-nni, nella comme le CCE, cinq membres dans chaque administration, pour lutter contre le pouvoir personnel de Messali. Bon. Alors, ssnen-iyi, et puis ssnen-iyi. Acimi, wasmi yeṭṭfen, le 7 janvier. Wasmi, le gouverneur général, il a donné les pleins pouvoirs à Massu de la DG. Qu'est-ce les pouvoirs ? Le 7 janvier 57, contre la grève de 8 jours du 28 janvier 57 au 4 février 57. Ṭṭfen-iyi ṣṣbeḥ, ẓran. Wwin-iyi à la DST, anda tella la sécurité militaire tura. Qqimeɣ 16 yum dinna. Alors, le problème-nsen, bon, leɛmer i yi-wten. Mais ur ǧǧan ara ad gganeɣ, ad ṭṭseɣ, et puis tuqam-d la lumière-agi à 300 degrés pendant 48 heures. Et c'est des commissaires anciens et des... Acimi? Xaṭer ak-qqaren, tu es un militant du PPA. On te connaît. Comment tu n'as pas de responsabilité connue, mačči dans le syndicat, dans le FLN. Voilà, ce qui les intéressait, comment ? Teɣriḍ, tu es un ancien des choses, ouais, tu n'es pas un responsable des choses. Je suis un syndicaliste et puis c'est tout. Je suis un suiteur syndicaliste. Wagi ur tt-qbilen ara. Voilà, qqimeɣ ɣur-sen 15 yum. Et pendant 48 heures, les commissaires anciens, agad-nni ixeddmen le parti, d widak i d-yettruḥun. Kul saɛtin ad d-asen. Ur yefki lmakla, ur yefki ad teṭṭseḍ. Et puis la chaleur-nni, i t-id-uqmen pendant 3 heures de... Acu n lexbar i bɣan ad ẓren sɣur-k? Bɣan ad ẓren imir-nni, yeffeɣ-d le journal, isem-is, agini, Lmuǧahed. Lmuǧahed. Lmuǧahed-agi yeffeɣ-d. Et puis, il y avait le Bjawi, Mohamed, qui écrivait des articles. Yefka-yi-d même i nekkini bac ad sen-t-fkeɣ. Alors, mi ara ɣren lektab-inu i d-ssufɣeɣ i l'Ouvrier algérien, ad ṭṭfen ayen i d-yekteb dinna, qqaren-iyi-d, tu es le même chose. C'est-à-dire, ce qui les intéressait ɣur-i, c'est pas l'UGTA. L'UGTA, qqaren, c'est légal, c'est normal, on respecte la loi. Yeɛni, mačči am tura akka. Mais c'est pas vrai. Donc, en fait, nitni ḥwaǧen ad ẓren l'organigramme du FLN, en fait, c'est ça. Tu es un responsable du FLN, ad d-tefkeḍ acu le FLN. Voilà, c'était leur problème. Mi d-ruḥen les anciens commissaires du parti, llan agad ssneɣ, puisqu'ils nous avaient interrogés. Après, mi walan au bout de 3 jours, nniɣ-asen, je suis un instituteur, je suis syndicaliste d'instituteur, et j'écris des articles sur les articles, mais ça n'a rien à voir là-dedans. Mais pendant 48 heures, bɣan ad iliɣ dinna. Ṭṭfen-iyi quand même 16 yum, uɣalen-iyi-d à la fin, waḥed trois commissaires, ṭṭfen-iyi pendant toute une nuit. Ad d-asen sin, ad d-uɣalen sin nniḍen, qbel ad yi-qmen lḥebs, nnan-d ad d-tiniḍ, tu es un responsable du PPA, un responsable du FLN. Un responsable du FLN. Voilà, acu yeṭṭfen. Ruḥeɣ ɣer Berwagiya, u ḥkiɣ-t dinna, dinna i sliɣ s Waɛli yemmut, puisque wwin-iyi 24 jours après. I melmi i k-d-serrḥen? Serrḥen-iyi-d nekkini en décembre 59. Mais expulsé, expulsé en 60. Expulsé d'Algérie. Ce qui fait qu'en janvier, jusqu'à la fin, qbel le 1er janvier, i d-ssufɣen en 59, 60, qqimeɣ deg uxxam, 8 ayyam, après ils m'ont expulsé. Mi ruḥeɣ ɣer Paris, netta tameṭṭut-iw, il avait déjà expulsé. La grève de 8 jours. Ilaq ad d-nini, xaṭer ur d-nemmeslay ara ɣef tmeṭṭut-ik, tuklal ad d-nemmeslay fell-as. Nettat tella tesɣar, tmeṭṭut-ik tesɣar. Tameṭṭut, nesɣar i sin i Dar Sɛada. Nettat n wansi-tt, tmeṭṭut-ik? Nettat n At Yanni. At Yanni. Tesɣarem deg yiwen umkan? Nesɣar deg yiwen, la dernière fois nesɣar deg yiwen umkan, i Dar Sɛada. Xaṭer c'était une cité nouvelle, uqmen-aɣ ɣer dinna. Ce qui fait nekkini wasmi yi-ṭṭfen, mi xedmen la grève de 8 jours-nni, nettat texdem la grève. Safi ufan-as ssebba, ils l'ont exploitée. Mais nesɛa taqcict, elle avait 8 mois. Taqcict teqqim dagi, tesseṭṭeḍ yemma-s, uqmen-tt ɣer Fransa. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ce qui fait que bac ad d-uɣal tesɛedda dinna, mi ruḥeɣ ɣer Fransa, mi ruḥeɣ dinna, wwiɣ-tt yid-i, mi nruḥ ar Tunes. Arǧu, semmeḥ-iyi, nitni, ddewla-nni Iṛumyen staxren tameṭṭut-ik seg uxeddim. Nfan-tt dagini. Ceyyɛen-tt-id ar Fransa. Ceyyɛen-tt-id ar Fransa. Ceyyɛen-tt-id ar Fransa. Anwa aseggas? Juste la grève-nni n La grève en 57. La grève-nni, donc février, janvier, février 57. Juste à la fin du 4 février. Mi tettwaṭṭfeḍ keččini ar lḥebs, nettat di Fransa i tella. Nettat di Fransa i tella. Ur teẓri ara acu yeḍran yid-k. Ur tezmir ara ad tẓer. Non, ṭṭfen-iyi, Mi k-ṭṭfen di tmurt i tella. Non, mi yi-ṭṭfen. Mi yi-ṭṭfen nekkini, mazal la grève ur tebdi ara. C'est le 7 janvier. Mi wwḍeɣ ɣer Berwagiya, truḥ-d, ẓriɣ-tt qbel la grève de 8 jours. Mais après la grève de 8 jours, i tt-nfan dagini. Bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, xaṭer c'est passé, j'ai pas voulu en parler. Le 15 décembre 60, il y a le congrès de la FSM, Fédération syndicale mondiale, à Moscou. Et la Fédération syndicale mondiale, il y avait 5200 représentants. Qbel ad d-hedreɣ, kkren akk medden pendant 16 minutes bac ad uqmen, c'est la révolution algérienne qui va arracher l'indépendance. C'est le peuple algérien en Algérie. Alors, agad ihedren berra, qqaren-ak nehder, nessen ad nehder, c'est la révolution i ten-yessalin d asawen. Alors, bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ dinna, il y avait les journaux français. Il y a Le Figaro et Le Monde. Donc, tameddit-nni, les communistes soviétiques uqmen ɣer jmaɛ avec la délégation de l'UGTA et les communistes français, les syndicalistes de la CGT. Xaṭer i lweqt-nni nutni cwiya akka, cwiya akka. Ce qui fait les journalistes ḥeḍren. Ce qui fait que les journalistes, azekka-nni neɣ slazekka-nni, ssufɣen-tt-id i les journaux. Alors, acu xedmen l'OAS dagini? Uqmen la bombe i l'appartement-nni-inu, yemma akked yessetma daxel, au quatrième étage, d lɣaci i d-iruḥen bac ad ten-id-ssufɣen i le quatrième étage d asawen, pendant minuit. Uqmen-asen la bombe. Ilaq ara, tameṭṭut-ik isem-is Lwiza, ur d-nenni ara isem-is Lwiza, isem-is, temmut en 2003, ma ur ɣliḍeɣ ara. 2003. Voilà, temmut en 2003. Ciṭuḥ akka ad nuɣal ar ɣur-s, axaṭer aṭas i tjerreb, imi aṭas i tjerreb ula d keččini. Ah, ouais. Ma ijerreb urgaz ula d tameṭṭut-is, ad tsufri. Ad nnas ciṭuḥ ar zdat, truḥeḍ ar Tunes. Mi ddan fell-ak, mi k-id-ssufɣen i lḥebs, truḥeḍ ar Tunes, akka? Non, mačči mi d-ffɣeɣ di lḥebs. Mi d-teffɣeḍ di lḥebs, ih. Ruḥeɣ ɣer Fransa. Tusiḍ-d ar dagi, ar Fransa. Ruḥeɣ ɣer Tunes. I Tunes, lliɣ dinna. Bɣiɣ ad k-d-ḥkuɣ lḥaǧa. Xaṭer yella le secrétaire général de l'UGTT, yella Ahmed Ben Salah d'abord, yuɣal ministre de l'économie de Bourguiba. Uqmen yiwen nniḍen, amek akken i s-qqaren akkenni, qui se souvient de Meḥṣaṣ. Xaṭer yella membre du bureau politique, secrétaire général de l'UGTA, nniɣ-as amek i ṣar. Nniɣ-as amek i ṣar. Yenna-k voilà. Yenna-k après le congrès de la Soummam, lukan ur ṭṭifen ara le 22 octobre 56, les cinq-nni de la délégation du Caire, ad ruḥen ar Tunes. Ad nejmaɛen di Tunes, nutni d Sselṭan n Lmerruk akked Bourguiba. Ça fait, Ben Bella, il va parler au nom de la révolution algérienne. Or, la révolution algérienne, ça, un CCE. Comité de coordination et d'exécution. D'exécution. Comité de coordination et d'exécution. Et le responsable, c'est Abane Remdane. Abane Remdane, iceggeɛ colonel Ouamrane ar Tunes. I wakken? Pour liquider Meḥṣaṣ. Xaṭer Ben Bella, il voulait faire un autre congrès dinna, lukan yewweḍ ar dinna. Ayɣer yebɣa ad yenɣ Meḥṣaṣ? Parce que Meḥṣaṣ, iceggeɛ-it Ben Bella ar dinna, bac ad yawi la wilaya 1, akked la wilaya 2, d'ailleurs la wilaya 2, il a un tract. Sɛiɣ-t nekkini. Belli Meḥṣaṣ iceggeɛ-asen, il va y avoir un congrès après le 22, yeɛni pour éliminer le congrès de la Soummam. Voilà, c'était donc iceggeɛ. Ahmed Tlili, isem-is, le secrétaire général de l'UGTA, membre. Mɛacar nekki d Sakni, steqsaɣ-t, yenna-k teẓriḍ d acu i nexdem? Yenna-k nerra Meḥṣaṣ ar lḥebs, xaṭer mi d-iwweḍ Uɛemran, Uɛemran yuɛer, yebɣa ad t-liquidi. Yenna-yasen nekkes-it-id deg ufus Uɛemran, u nenna-yas Uɛemran, mačči d kečč ara t-iwten, d nekkni ara t-iwten. Rran-t ar lḥebs, i wakken U syenni nutni serrḥen-as bac ad iruḥ à l'Allemagne. Ce qui fait que Meḥṣaṣ ur yexdim acemma. Comme Leḥwel. Leḥwel iruḥ au Caire. Ur t-qbilen ara, iruḥ à l'Allemagne. Dar zewǧen i sin i l'Allemagne. Wwin-d les Allemandes, am Leḥwel, am Meḥṣaṣ n 62. Mi tekfa, atan newweḍ-d ar taggara n lgirra-agi, atan mi tekfa lgirra, acu txedmeḍ keččini? Tuɣaleḍ ɣer tmurt? Nekkini mi yella lsisit, ruḥeɣ-d uqbel. Normalement, j'étais le seul responsable de l'UGTA, de par les statuts. Mais après le 19 mars, dagi di Lezzayer, ssufɣen-d akk les anciens. Ḥaca Ɛisa Tidir immut, Burwan Burwiba, Ǧerman, gma Majid Ali Yeḥya. C'est ça qui ont constitué avec le premier secrétariat. Ruḥeɣ-d nekkini au mois de mai, ẓriɣ-ten. Bac ad sen-iniɣ, voilà ce qui se passe, ce qui se prépare. Mada bikum, l'UGTA-agi ad s-teǧǧem akka weḥd-s, ur tkeččem ara dagini, xaṭer wigi nniḍen heggan iman-nsen bac ad rekḍen akk medden. Nutni dagi heggan iman-nsen, heggan iman-nsen xedmen. Ce qui fait nekkini wasmi d-ruḥeɣ, ruḥeɣ-d weḥd-i. Xaṭer tameṭṭut-iw tesɣar i Tunes. Donc il fallait qu'elle attende la fin juin. Nekkini ruḥeɣ-d au mois de mai ar dagi. Asmi d-ruḥeɣ, mi d-wwḍeɣ ɣer dagini, lukan ur yelli ara gma Majid, le premier secrétariat, bɣiɣ ad qqimeɣ à l'UGTA, xaṭer ssneɣ-t. Mais comme yella netta i le secrétariat, ur zmireɣ ara ad iliɣ nekkini yid-s. Et puis, qbel ad d-ruḥeɣ, nniɣ-ak i Tunes, Krim ttmagareɣ-t-id souvent, nhedder. Mais Krim, bac ad k-d-iniɣ, jamais ad ak-d-iniɣ atan ḥwaǧeɣ-k deg waya. Netta ara d-ijebden acu twalaḍ di lḥala-agi n ddunit. Bon. Jamais, meḥsub yeḥwaǧ-ik. Ad k-id-iciwer, netta ur k-d-yeskan ara, icawer-ik-id. Ur k-id-yessawer ara, icawer-ik-id. Atan temsalt-agi tusa-d, acu twalaḍ di temsalt-agi? D kečč i tt-yeḥwaǧen, d kečč i tt-id-yessutren, neɣ mačči d keččini? Non, mais Krim, yeɛni, ayen ẓriɣ nekkini, comme un suiteur, yeɛni sur le plan de ça, ulac argaz i ixedmen, mačči un pas du géant. Yeɛni, donc, la ruse paysanne-agi tella ɣur-neɣ di zik, tagi tella di zik, mais ifhem akk lecɣal, ḥeqq Rebbi. ma yella lḥaǧa i s-iruḥen. Yeɛni, bac ad twaliḍ, xas ur yeɣri ara aṭas, ijerreb aṭas, ixemmem aṭas, ixemmem aṭas, et puis netta ɣur-s, netta i ilaqen ad yuɣalen d ameqqran di Lezzayer. Akken i yettwali iman-is. Akken i yettwali iman-is, non. Ɣef wayen yexdem, yeɛni. Xaṭer akini nekkini, depuis 45 meḥsub, deg wasmi d-yeffeɣ lɛesker, xaṭer wwin-t ula netta di lɛesker, yettiki deg winnat-agi, yuɣal responsable de la Kabylie, yuɣal responsable de partout. Yekcem umadaɣ i 47, ha? Akka, 47. 47. Bon, ur bɣiɣ ara ad nuɣal a Bennay akked Ɛmer Ayt Ḥemmuda. D acu keččini teẓriḍ ussan-nni yezmer Krim i temsalt n Ɛmer Ayt Ḥemmuda yettekki? Teẓriḍ ussan-nni ur teẓriḍ ara? Ɛmer, Krim, akini melmi teẓriḍ. Nekkini, 56, ceɣleɣ i l'histoire-nni l'Oiseau bleu. Xaṭer ḥkiɣ-t-id dinna, i janvier 56, iruḥ-iyi-d Ḥend Uzayed. Mais iwwi-d yid-s Ɛcir Ṭaher. Ɛcir Ṭaher-agi n Buzeggan. U d Iṛumyen i s-yennan ad txedmeḍ un contre-maquis. Voilà. Musinar. Donc, xedmeɣ yid-s aṭas. Ḥkiɣ dinna, c'est pas la peine de revenir. Teḥkiḍ-d i tektabt-agi-inek, yerna nmeslay-d fell-as ussan-agi, timlilit-agi nexdem. Bɣiɣ kan ad nuɣal, nniɣ-ak, atan ussan-nni teẓriḍ Krim, yewweḍ-ik-id lexbar, yettekki, mi votan f lmut n Ɛmer Ayt Ḥemmuda. Lmut n Ɛmer Ayt Ḥemmuda, nekkini ẓriɣ cehrayen mbeɛd. Teẓriḍ yettekki, teẓriḍ. Xaṭer mi ẓriɣ Ḥend Uzayed yuɣal-d di tmurt, nniɣ-as, amek i ṣṣar da? Inna-k ur ruḥen ara s axxam bac ad ẓren acu i sen-nenna, inna-k ruḥen ar At Yanni, wwḍen ar dinna, ur tṣar. Après nekkni, tḥewsem fell-asen? Neẓra amek i tṣar, neẓra amek i tṣar, xaṭer dagi ilaq ad nemsefham. Ɛmer At Ḥemmuda akk Ayt Mangellat, Mbarek At Mangellat, d nutni i yessutren ad ruḥen ar Lmak. Aw mada? Ceggɛen-as i Ɛmer At Ccix. Ɛmer At Ccix. Ɛmer At Ccix, donc, icawer widak-nni nniḍen, nnan-as qbel-it. Mais wasmi i yensa ɣur-i Ḥend Uzayed, iruḥ ar tmurt. Iruḥ ass n letnayen ṣṣbeḥ, ḥkiɣ-t-id. Azekka-nni yuɣal. Donc, deg Ɛeẓẓugen, deg Ɛekkuren, iẓra yiwen, ur yeddin ara isem. Neɣ yiwen, nnan-as ad tuɣaleḍ, ad s-tiniḍ ur yettruḥ ara. C'est-à-dire, usawen fkan-d lexbar bac ad ten-nɣen. Mais ilaq s wadda ur ttruḥun ara. Xaṭer lukan i sen-yehwa, ur ten-neqqen ara. Ɛmer At Ccix, ifka-yasen ttaɛad, ass n lǧemɛa, i lǧemɛa ufella, anda as ceggɛen i netta, ad s-inin ur txeddem ara. Donc, ẓran, iruḥ-d l'ordre. Ils peuvent pas, c'est un ordre supérieur. Bien sûr. Donc, puisqu'on ne peut pas contredire un ordre supérieur, on peut empêcher les victimes d'aller au lieu. Voilà. Voilà, voilà. Kunwi tnudam amek ara tessawḍem lexbar i Mbarek Ayt Mengellat akked Ɛmer Ayt Ḥemmuda neɣ i twacult-nsen. Malheureusement, le temps était très proche, vous n'avez pas pu. Mais bɣiɣ ad nekkini ad k-d-iniɣ, acimi ur d-nniɣ ara. Acimi ur d-nniɣ ara? Xaṭer ma teɣreḍ dinna, ad tafeḍ, il y a des choses que je ne peux pas dire. Wasmi i teḍra nekkini d Waɛli Bennay. Cerqi Ibrahim, c'est le responsable d'Alger et en relation directe avec Ben Mhidi. Netta i iceggɛen, deg yiḍ a 12 n yiḍ, Ben Qedda iceggeɛ-iyi. Mi i d-iceggeɛ Ben Qedda, ṭṭerḍeq nekk yid-s. Mi i d-yenna directement. D'ailleurs, winna Ɛebban, qu'est-ce qu'il m'a reproché après? Yenna-k, c'est toi qui a fait connaître, c'est un secret d'État que tu as fait connaître en disant que nous avons condamné Bennaï. Ah, c'est pas vrai. Il était connu, Bennaï connaissait tout le monde, mais il me l'a reproché. Meḥsub d nekkini i yessufɣen. Alors, ad k-d-iniɣ, mi ẓriɣ Bennaï, ceggɛeɣ-as sin medden i Waɛli Bennaï, bac ad d-iruḥ. Ur d-iruḥ ara. 8 jours, 8 jours ur d-iruḥ ara. Imir-nni ugadeɣ ad t-nɣen, yeɛni, xaṭer ẓriɣ après yiwen, i Lezzayer, ils ont désigné quelqu'un à Alger, un groupe, lukan mačči ur t-nɣin ara i tmurt n Leqbayel, ad t-nɣen i tmurt n Lezzayer. Gemnen ad t-nɣen akken i s-ihwa. L'ordre a été donné au supérieur. Super, super. Ẓriɣ Krim deux fois. Ẓriɣ qrib avant le 20 août. Ẓriɣ, et l'affaire de l'Oiseau bleu, ẓriɣ tlata iberdan. Mais l'affaire-agi-nni, ẓriɣ qrib une fois. Wasmi i d-uɣalen i la Soummam, ils ont réuni les commerçants, les ouvriers, avec Ɛebban Remḍan et Ben Qedda. La grève de 8 jours préparée, c'est national. Nekk nniɣ-asen, on peut pas faire une grève de 8 jours, mais de 2 jours. Din i d-yenna, atan nniɣ-t-id à la fin, yenna-yi-d Ɛebban, yenna-k, on te demande pas ton avis. Tu dois exécuter ou tu démissionnes. Et j'ai appris après qu'il a ouvert une enquête. Yeɛni, fell-ak keččini? Je l'ai écrit. Mi d-ffɣeɣ dinna, qbel ad d-yas Si Waɛli, ceggɛeɣ-as i Ḥend Uzayed yiwen ar Iɛeẓẓugen, nniɣ-as ad as-tiniḍ i Krim ad t-ẓreɣ. Iruḥ-iyi-d Ḥend Uzayed en personne. Iwwi-yi un village à côté de Yakouren. Deg yiḍ. Nensa dinna, azekka-nni ṣṣbeḥ, ɣef 6 n ṣṣbeḥ, yusa-d Krim. Nniɣ-as a Krim, voilà. Wagi, acimi ur t-id-skeccimeɣ ara, d'abord, j'ai pas voulu parler de ma personne. Et puis, ça avait un peu, yeḥka-yi-d ayen i yi-d-yenna, yenna-k, teẓriḍ, yenna-k la grève ad truḥ. Ssnen-k Iṛumyen, ssnen-k l'UGTA, yenna-k ad k-nɣen neɣ ad k-rren ar lḥebs. Monte au maquis. Dinna, qbel, yeɛni, la grève. La première entrevue, anda ad d-yenna winna. D'accord. Yenna-k ḥwaǧeɣ-k. Ḥwaǧeɣ-k. Acḥal iberdan i yi-t-id-yenna. Yenna-k de toute façon, ad k-nɣen neɣ ad k-awin ar lḥebs. Alors, il vaut mieux ad truḥeḍ. Nniɣ-as ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ wigini, ad nexdem la grève de 8 jours, ur neẓri ara anda tetteddu. Bon. Mi ẓriɣ Waɛli, juste après, waḥed 4 jours après, mais yenna-yi-d dinna awalen ɣef Ɛebban. Krim. Des choses que je ne peux pas répéter. D'accord. Voilà. Mais mi k-id-steqsaɣ ɣef Krim, c'est la première fois i yi-d-yenna awal. Même à Tunis, ur ten-id-iɛawed ara. Imeslayen i k-d-yenna ɣef Ɛebban tikkelt-nni. Voilà. Mais keččini, ass-nni, donc, mi teẓriḍ, mi tufiḍ, mi temyagareḍ akked Krim i Gwanatan i Tunes, axaṭer nenna-t-id di temlilit-nni, testeqsaḍ ɣef lmut n Bennay, akked Mbarek At Mengellat, Ɛmer At Ḥmid, yugi ad k-d-yerr lǧawab, yugi. Mais bɣiɣ, acu bɣiɣ ad ẓreɣ, d tamuɣli keččini, amek tettwaliḍ Krim? D amdan f wayef tettekleḍ, neɣ xas txeddmeḍ yid-s, tettxayaleḍ comme, tettxayaleḍ ciṭuḥ? Krim, di Tunes, ayen yexdem en 57, mi yewweḍ ar dinna, il était considéré par l'armée. Après, yekcem ciṭuḥ sur le plan personnel, mačči d ayen ara d-nini. Ok. Ce qui fait, llan agad ur bɣin ara, itett ciṭuḥ, iteffeɣ ciṭuḥ. Llant ḥwayeǧ ur zmireḍ ara ad tent-id-tiniḍ, mais ttmeslayeḍ kan ɣef l'aspect politique. Est-ce que keččini, nniɣ-ak, est-ce que tettxayaleḍ ciṭuḥ imi teẓriḍ acu yexdem neɣ acu yezmer ad yexdem? Wasmi wwḍeɣ, yusa-d à l'aéroport. Azekka-nni nniɣ-ak ruḥeɣ avec Ayt Ḥmed ar baba-s, ar uẓekka n baba-s, après mugreɣ-t-id. Netta i yi-iɛerḍen, ad nhedder, après ttmagareɣ-t-id akka, nniɣ-ak, yebɣa acu ara s-d-iniɣ, mais jamais yenna-yi-d ḥwaǧeɣ-k akka. Mais en même temps, tuɣaleḍ ciṭuḥ amzun akken conseiller n Krim. Après, oui, après. Puisque ẓriɣ acu d-yehder, i yehder fell-i après. Il m'a même, yenna-yi-d, quand ils ont désigné l'exécutif provisoire, yenna-k fkiɣ isem-ik. Nniɣ-as a Krim, ur qebbleɣ ara. Comme il était ministre de l'Intérieur, mi xedmen Évian pour désigner l'exécutif-nni, anda qmen Fares. Mais yeffeɣ-d même i lǧarida, nniɣ-as, zinti, donc yessawal-iyi-d. Acḥal iberdan, yenna-yi ḥaca nekkis. Mais officiellement, vous n'étiez pas conseiller, mais vous étiez quand même conseiller. Non, wagi i k-d-nniɣ, le problème de Krim, il te considère jamais, il te dit pas j'ai besoin de toi. Voilà. Il te dit, acu twalaḍ deg wayagi? Acu twalaḍ deg wayagi? Akka, akka ara d-ɣli, mačči meḥsub. Ẓriḍ acu k-ṣṣaren akka dihinna, acu tenniḍ keččini? Bon, donc, mais wasmi d-ruḥeɣ au mois de mai, iceggeɛ netta qbel ar Si Muḥend U Lḥaǧ. Wagi Si Muḥend U Lḥaǧ. Ih, dɣa nekcem ihi, dɣa akka tura nekcem i temsalt n 63, i tlalit n le FFS. 62. 62. Mi d-nekcem, nekkini ruḥeɣ-d au mois de mai 62. Tameṭṭut-iw teqqim d sin warraw-iw dinna, xaṭer tesɣaray jusqu'au 30 juin. Mi d-kecmeɣ ɣer dagini, ur yi-d-yenni ara nekkini. Mi wasmi d-wwḍeɣ, iceggeɛ-iyi-d Si Muḥend U Lḥaǧ un lieutenant, yenna-k ad truḥeḍ ɣer Tizi Uzzu. Je connaissais pas. Mi ruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, yenna-yi-t-id. Yenna-k Krim, yenna-yi-d, madabik ad tiliḍ yid-i. Donc, mi sɛeddan à la télévision pour l'indépendance le 5 juillet, nekk d Si Ṭeyyeb i nɛedda à la télévision pour représenter la wilaya 3. Donc, yenna-yi-t-id netta, yenna-k iceggeɛ-iyi-d, donc Krim ur t-id-yenni ara. Et dagini, après, yenna-yi-d kullec, yeɛni, acu telliḍ, acu ḥesbeɣ. Donc, Krim, c'est pas un type à négliger. C'est pas un type à négliger. Voilà. Yenna-yi-d akka, ce qui fait, Si Muḥend U Lḥaǧ tebɛeɣ-t jusqu'à la fin. Armi d asmi yemmut. Donc, akka tura ad naẓ ciṭuḥ ar zdat daɣen, xaṭer aṭas, llant mazal kra n temsal i bɣiɣ ad mmeslayeɣ akked-k, lweqt yettazzal ciṭuḥ. Mi d-tewweḍ temsalt-agi n le FFS, keččini temyagreḍ akked Si Muḥend, akked Wakli Muḥend U Lḥaǧ uqbel, tessneḍ-t, keččini mi tkecmeḍ di le FFS, d Krim i k-iceyyɛen, neɣ keččini s timmad-ik tebɣiḍ ad tettekkiḍ i le FFS? Voilà, ad k-d-iniɣ amek i teḍra. Ayt Ḥmed, yella i l'Assemblée député, le 29 septembre 62. Au mois d'avril 63, mi d-teɣli la Constitution, on va discuter, on va voter, Ayt Ḥmed iruḥ ar Micli, en avril 63. Au mois de mai, Si Muḥend U Lḥaǧ, chef de la wilaya 3, yuɣal chef de la 7e région militaire à Tizi Ouzou. Au mois de mai 63. Iruḥ-d ɣur-i. Yensa deg uxxam. Yenna-k Si Lḥusin, ẓriɣ tlata iberdan. Nniɣ-as Si Lḥusin, ẓriɣ, yenna-yi-d ad ruḥeɣ ar Micli en avril. Yenna-k yessuter-iyi-d ad t-ɛawneɣ. Mais Si Muḥend U Lḥaǧ ur d-yenni ara acu uɛiwen-agi-nni. Yenna-k ẓriɣ tlata iberdan, yenna-k yessuter-iyi-d bac ad t-ɛawneɣ. Iruḥ. Après, au mois de juillet, yuɣal-d Si Muḥend U Lḥaǧ. Yenna-k, je vais prendre le maquis avec toute la région 7. Armes et bagages. Acimi? Yenna-k, nemsefra nekk d Ayt Ḥmed, yenna-k mi ad tedduḍ, ḥwaǧeɣ-k. Voilà, voilà comment. Nekk d Ayt Ḥmed, nekk ur cfiɣ ara 49. Yeɛni, wasmi d-yusa, wasmi nemlal deg uẓekka n baba-s azekka-nni, nniɣ-as keččini ad tiliḍ yiwen gar-aneɣ, yenna-k d kunwi ara yilin deffir-i. Voilà, yeɛni imir-nni bac ad tefru, amek i tefru. Mi nemlal dinna, uliɣ ass amezwaru, ḥkiɣ-ak-d acu i tella, ur zmireɣ ara ad k-t-id-ɛawdeɣ. Wasmi nejmeɛ ar Ayt Medri, Lḥusin Ayt Ḥmed yebɣa ad yili chapeauté politique et militaire. Tisnayen, Krim yenna-k ur d-yettuɣal ara. Wagi d Ayt Ḥmed i k-yennan, i wen-d-yennan, yebɣa ara ad ittekki netta, Ayt Ḥmed yebɣa ara ad ittekki Krim. Krim iceggeɛ-as-d i Si Muḥend U Lḥaǧ. Imir-nni ulac tilifun-agi, iceggeɛ-as-d yiwen. Yenna-yi-t-id nekk Si Muḥend U Lḥaǧ. Nruḥ neẓra Si Lḥusin, ḥaca nekk yid-s. Nenna-yas a Si Lḥusin, yebɣa ad ikcem, ad innaɣ yid-neɣ, yenna-k ur t-qbileɣ ara, ur d-yettruḥ ara ar tmurt. Et puis yekteb-it i tebratin, yeffeɣ-d, yeɛni, i Fransa, même dans les journaux. Et puis tis tlata, la guerre du sable, amek i nemfaraq. Suref-iyi kan, uɣal kan ciṭuḥ ar deffir. Si Muḥend U Lḥaǧ. Akli Muḥend U Lḥaǧ. Netta, amek yettwali Ayt Ḥmed? Axaṭer atan d netta i yeṭṭfen leslaḥ i tmurt n Leqbayel. Amek ara yeqbel ad ikcem umennuɣ ddaw n leɛnaya n Ayt Ḥmed, wama d netta i yeṭṭfen, netta i yesɛan leslaḥ? Ẓriɣ Si Muḥend Ulḥaǧ, ifellaḥen n Leqbayel, netta ɣur-s, ad k-t-id-ḥkuɣ, même 62, neḥka akka, 62, l'été 62, wasmi i nnuɣen akkenni, ama d Krim, ama d Ayt Ḥmed, ttruḥun ẓerren Si Muḥend Ulḥaǧ, xaṭer il était de la wilaya 3, yuɣal 7e région militaire. Mi ara s-inin lḥaǧa, ad s-inin a Si Muḥend Ulḥaǧ, xedmeɣ lḥaǧa-agi. Si Muḥend Ulḥaǧ ur sen-iqqar ara ala, xaṭer yettqadar-iten. Meḥsub iḥseb-iten ɣur-n d imeqqranen, imeqqranen, mais ayen ur t-yeɛǧib ara, d afellaḥ-nni n Leqbayel. Yettxemmim ciṭuḥ, mais ur yi-d-yeqqar ara nekkini bac, yeɛni, llant leḥwayeǧ i yi-d-yeqqar weḥd-s, mais jamais. Mais nekkini Krim akked Ayt Ḥmed qqaren-iyi-d d keččini i s-yettqerriɛen, xaṭer mi s-nehder iqbel. Après, ur t-yexdim ara. Sḍelmen-k keččini, xaṭer netta. Acḥal iberdan, Ayt Ḥmed yenna-yi-t-id tlata iberdan. Netta mu yehwa ad yexdem lḥaǧa. Même Krim yenna-yi-t-id. Yenna-yi-t-id Si Muḥend Ulḥaǧ, ḥemmleɣ-t, mais llant leḥwayeǧ, mi ara s-iniɣ xdem-it-id, acu ma tefkiḍ ccwar-inek. Nniɣ-as, je suis même pas au courant. Acu mi yettkeččem akka? Safi Si Muḥend Ulḥaǧ mi d-iruḥ, sin iberdan. Wasmi ara lɛesker ad iɛeddi, iruḥ-d, yenna-yi-d ḥwaǧeɣ ad tedduḍ yid-i. Et voilà comment je suis monté au FFS. Amek i d-tufam iman-nwen mi wen-d-isawel Ben Bella? Amek i d-tufam iman-nwen i Lezzayer? Ayɣer tkecmem umadaɣ? Ayɣer i teffɣem seg umadaɣ? Non, wasmi i d-isawel Ben Bella, tella la guerre avec le Maroc. Déjà, ass amezwaru. Donc, octobre, novembre 63, hein. Octobre, novembre 63. Nennejmaɛ i lǧemɛa n Sariǧ. Akk les officiers n Si Muḥend Ulḥaǧ, 51, nnejmaɛ dinna, acu ara nexdem? Nefra ad nruḥ i sin yid-neɣ. Murad Usdik akked nekkini. Mais amek ara nruḥ? Murad Usdik yeẓra Ayt Ḥmed. Nekkini ẓriɣ Si Muḥend Ulḥaǧ. Donc déjà, bac ad nruḥ ad nefru lḥaǧa, nekkini ur yi-d-yefki ara les consignes Ayt Ḥmed. Comme Murad Usdik, il n'a pas demandé les conseils à Si Muḥend Ulḥaǧ. Donc, nruḥ-d, newweḍ Lmeɣreb ar Tizi Wezzu, Saɛid Abid, c'était le responsable de la région 1. La région 1-agi truḥ i Tizi Wezzu, acama d Leṣnam, ur Léonville. Voilà. Bon. Neqqim ɣur-s, yefka-yaɣ imensi, yewwi-yaɣ-d ar Lezzayer. Ur ẓri yiwen. Newweḍ-d ar Ben Bella ɣef 11 n yiḍ. Nufa-t-id netta avec la fédération d'Alger, du FLN. Neqqim yis nehder, am 2 n ṣṣbeḥ. Yenna-k bɣiɣ ad ẓreɣ Si Muḥend Ulḥaǧ. Nceggeɛ-as i Si Muḥend Ulḥaǧ, azekka-nni iruḥ-d, nennejmaɛ. La faute de Ben Bella, et ça c'était la fédération d'Alger qui était anti-kabyle, imir-nni. Yenna Si Muḥend Ulḥaǧ, il faut le révoquer de son poste de colonel. Alors qu'il y avait la guerre déjà. Ce qui fait azekka-nni, Ben Bella, il a déclaré l'ex-colonel Si Muḥend Ulḥaǧ. Il a annoncé tout ça. L'ex-colonel Si Muḥend Ulḥaǧ. Bon. Ayt Ḥmed, il est venu 2 jours après. Iruḥ-d, yeẓra-t. Mi yuɣal Si Lḥusin, nemlal nekk yid-s en personne, i lǧemɛa n Sariǧ. Yenna-k d keččini, yenna-yi-t-id akka, yeɛni ɛinani mačči d lehḍer. Yenna-k d keččini i yesxerben lecɣal. Anwa i k-t-id-yennan wagi? Si Lḥusin. Si Lḥusin, mi yuɣal di Lezzayer. Yenna-k lukan ur tesxerbeḍ ara lḥaǧ, Si Muḥend Ulḥaǧ, ça fait 5 mois que je discute avec lui et il est toujours d'accord avec mes positions. Voilà, acu i d-yenna. Nniɣ-as a Si Lḥusin, tɣelṭeḍ. Amek ara tiniḍ i Krim ur d-yettruḥ ara ar tmurt n Leqbayel? Lukan tamurt-agi n Leqbayel tezmer ad tehder, elle a tremblé sous ses pieds quand il a marché dans tous les endroits de Kabylie, ad s-teqreɛ ur d-tettruḥ ara ar dagi. Voilà akken i nemfaraq yid-s. Mais Amek après nekkni netbeɛ Bumedyen, netta yetbeɛ Ben Bella. Netta ṭṭfen-t après ar lḥebs. Mi ṭṭfen ar lḥebs, ils ont, Ben Bella, wasmi iwala Bumedyen, meḥsub yeffeɣ, yettqellib, yeɛni, ad t-yekkes, netta yebɣa ad t-yekkes, yebɣa, il a contacté les gens du FFS, dont gma-s n Ɛmara Ben Yunes, Daniel. Daniel. Akked widak nniḍen, xaṭer widak nniḍen i Fransa i llan. Yeẓra-ten, yenna-as ad nexdem akkenni, ad t-id-suffɣeɣ, ad nexdem akkenni. Si Muḥend Ulḥaǧ, il est allé du côté de Boumediene. Du côté de Boumediene, imir-nni, on savait pas ce qu'il était, la responsabilité. Nekkini wasmi ẓriɣ la responsabilité, j'ai démissionné personnellement. Teqqimeḍ akid-s, donc tuɣaleḍ tkecmeḍ deg udabu n Boumediene en yulyu 65, mois de juillet 65. Après le 19 novembre, 10 jours après, constitution du gouvernement, kecmeɣ ɣer les travaux publics. Xaṭer ur bɣin ara yefken le travail, puisque j'étais un syndicaliste. Ugaden le travail, fkan-t i les Aurès, Zerdani, qui était de ça. Nekkini ur yebɣi ara, wasmi i d-yenna, yessawel-iyi-d Si Muḥend Ulḥaǧ, il était d'accord, Ɛumer Budawed aussi, il était d'accord, nemcawar akk, amek ara nili, ma nettekki neɣ ur nettekki ara, c'est pas une affaire personnelle qui a été demandée. I dinna, ixeddamen ur k-nettak ara, xaṭer meḥsub ur nesɛi ara laman yid-k tura pour avoir les travailleurs, ancien responsable syndicaliste, ad uɣaleḍ ministre du travail, yefka-yi les travaux publics. Les travaux publics, xedmeɣ aseggas. Yiwwas yessawel-iyi-d, yenna-k tu vas prendre l'agriculture. Voilà. C'est Boumediene i k-d-yessawlen. Donc, yefka-yi l'agriculture, après une année, après les travaux publics, l'agriculture, qqimeɣ aseggas, i din i d-teɣli l'affaire Zbiri, en 67, le 14 décembre 60, l'affaire Zbiri, ruḥen-d ɣur-i, nekk i sen-ixedmen les choses pour se réunir à Blida, xaṭer le Conseil de la Révolution ur yesɛi ara les règles. Nniɣ-asen ad tt-nejmeɛ, Boumediene, ça fait 3 années qu'il est responsable, tzemrem ad tḥebsem, ad s-désignem un autre. Surtout que les officiers de l'Est étaient supérieurs. Nekkini, j'ai démissionné à ce moment-là. Lettre écrite. Ayɣer i tettaxreḍ i gouvernement? Eh ben, nemcawar, Si Muḥend Ulḥaǧ aussi, nemcawar, mačči, ila Ɛumer Budawed, le responsable de la Fédération de France, lliɣ nekkini, ila Si Muḥend Ulḥaǧ. Nejmeɛ deg Iɛekkuren, i tlata yid-neɣ. Qu'est-ce qu'il faut faire? Nniɣ-as i Si Muḥend Ulḥaǧ, atan iruḥ Ṭaher Zbiri ɣur-i, akked Ɛli Menzli. Nnan-iyi-d, il faut nous faire préparer quelque chose, yeɛni, pour la réunion du Conseil de la Révolution. Ad tt-xedmen i Leblida. Leblida, c'est Saïd Abid qui est responsable. Bon, on peut pas revenir sur tout ça, il y a pas beaucoup de choses à dire. Si Muḥend Ulḥaǧ, sawleɣ-as. Yenna-k je suis au courant. Yenna-k xaṭer nekkini ẓriɣ, yeẓra Boumediene. Yenna-k je suis au courant de ce qui se prépare. Yenna-k ad nejmeɛ deg Iɛekkuren. Anwa ara iḥeḍren? Yenna-k ad yeḥḍer Ɛumer Budawed. Neḥḍer deg Iɛekkuren. On a décidé de se retirer. De se retirer, nekkini de démissionner. Au mois d'octobre, ketbeɣ démission, yessawel-iyi-d Boumediene, yenna-k ur ttruḥuɣ ara. C'est la réforme agraire. Meddeɣri, Bouteflika était contre la réforme, Gaïd Ahmed était contre la réforme agraire. Nniɣ-as tuqmeḍ-iyi pour une année, la réforme agraire est prête. Yenna-k ur zmireɣ ara tura. Mais yenna-yi, yenna-k qqim, yenna-k wigi ur ttɣiman ara. Yenna-k wallah, netta d mmi-s ufellaḥ. Yeɛni, son père était à Guelma, yesneɛt-iyi-d Ɛli Menzli axxam i yezdeɣ baba-s anda d-kkren dans la chose. Voilà comment j'ai démissionné avec Boumediene. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ kra imeslayen-agi, ma tnejmaɛem le Conseil des ministres, Boumediene, d netta i iḥekmen neɣ llan wiyaḍ iḥekmen? D netta. Boumediene. Et Boumediene iqqar, ilaq medden akk ad hedren. Nekkini heddreɣ, justement. Acḥal iberdan i nennuɣ, Conseil des ministres. Amdan yezmer umdan ad iqabel Boumediene? Neɣ tzemreḍ ad tqableḍ Boumediene, keččini neɣ wiyaḍ tzemrem ad tqablem Boumediene, Boumediene ad s-tinim ṛṛay-nwen, xas ur yeddukel ara akked ṛṛay-is netta. Boumediene, acḥal iberdan nekkini, iqqar-iyi-d hder. Xaṭer acimi, wasmi la réforme agraire, iteffeɣ yid-i. Iteffeɣ yid-i di ṭumubil, bac ad nruḥ dans la ferme, ad iwali yettruḥu-d s axxam. Yeqqar-iyi-d les livres ara iɣer. Par exemple, il a invité pour le 1er mai les socialistes arabes. Yenna-k d kečč ara tt-ixedmen. Non, il était pour l'agriculture, hein. D afellaḥ, d mmi-s ufellaḥ, yenna-k sɛeddan lbaṭel, il voulait faire là-dedans, ixeddem. Mais le Conseil des ministres, netta. Et mais, nekk acḥal iberdan mi ara nennaɣ. Tikkal nettnaɣ aṭas, mačči ciṭuḥ, ur nhedder ara am wagini. Netta i d-yeqqaren ilaq ad hedreɣ. Mais ussan-agi mi nemyager i BRTV, tenniḍ-d daɣen, tenniḍ-d yiwen wawal fell-as, tenniḍ-d ur yesɛi ara, nezmer ad nini le niveau i wakken ad yili d aselway, i wakken ad yili président de la République. Ur yesɛi ara le niveau intellectuel, yeɛni, pour dominer tous les problèmes. Netta yeɣra ciṭuḥ taɛrabt i Qsenṭina, iruḥ au Caire, mais il était auditeur libre, meḥsub il n'était pas étudiant de l'université du Caire, mais c'était un bonhomme, lecɣal-is yettabaɛ-iten. Ur yesɛi ara, imir ur yezwiǧ ara, les affaires du pays yettabaɛ-iten, nekkni acḥal iberdan yeqqar-iyi-d acu ara yexdem, acu ara ɣreɣ. Non, acḥal iberdan i d-yeqqar, puis nutni akka, acimi d-ɣlin fell-i, c'est parce que c'était ça. Meḥsub qqaren tura, il échappe à leurs mains, yuɣal ar ifassen-iw pour la réforme agraire, puisque yebɣa ad tt-yefk i ifellaḥen, et nutni ils sont contre Qayed Ḥmed, yenna-k ara. Qayed Ḥmed iruḥ-d ɣur-i, yenna-k nembaddal. Kečč ad teqqimeḍ i l'agriculture, ad truḥeḍ à les finances, nekk ad ruḥeɣ à l'agriculture. Wellah ma nniɣ-as i Bumedyen. Nniɣ-as i Bumedyen, c'est lui qui fait le conseil des ministres. Bumedyen, mmugreɣ-t di 15 après, yenna-k ẓriɣ, yenna-k wellah Qayed Ḥmed ma yekcem l'agriculture. Yenna-k ukan ad yekcem l'agriculture, ad tt-yekkes i ifellaḥen-agi. Keččini, ussan-nni tkecmeḍ ar daxel, tkecmeḍ daxel le système. Netta, iwara ahat amdan ad yettwali s tmuɣli-nnek i tallit-nni. D acu teẓriḍ i tallit-nni daɣen, aṭas Imaziɣen i yettwaṭṭfen ar lḥebs, i yettcetkin. Amek tettwaliḍ keččini deg umkan anda telliḍ, tesliḍ s wigi, amek i ten-tettwaliḍ? Wigi ttnadin ɣef tmaziɣt deg useggas n 70. Wasmi nniɣ nekkini, 27 n ccher, sin iseggasen. Imaziɣen ur ten-ṭṭifen ara, ṭṭfen les communistes. Mi ṭṭfen les communistes, les communistes ruḥen-d ɣur-i mi lliɣ les travaux publics. Ẓriɣ-ten, xaṭer ssneɣ-ten, nniɣ-as i Bumedyen. Bumedyen yenna-k, il faut que cette chose se réalise et ça viendra une autre expérience. Mais i tmurt n Leqbayel, imir-nni mazal ur ten-ṭṭifen ara. Ttmeslay-d ɣef, d tidet, ttmeslay-d ɣef iseggasen n 70. Keččini tettaxreḍ, tesliḍ ussan-nni s temsal akk yeḍrun akked Leqbayel, wigi, mačči akked Leqbayel, wigi ttcetkin ɣef tmaziɣt. Wasmi Bumedyen, wasmi yella le problème-agi-nni, aṭas n Leqbayel i ixeddmen yid-s di lɛesker, neɣ, par exemple, Ayt Mesɛudan, yettili ɣur-s, yettqam yid-s, yeqqar-iyi-d, au contraire, il dépend acḥal i iruḥen ar dinna, ur d-yessufeɣ ara. Mais l'arabisme yella deg uqerruy-is. Ça, il faut pas le dire. Oui, ilaq ad nini keččini démission. Mais imir-nni ur teffiɣen ara i tmurt n Leqbayel, yeɛni bac ad ɛeddin ar lḥebs. Widak i d-iɛeddan ar lḥebs, c'était les communistes. Mais après, les communistes, ils l'ont rejoint. Xaṭer teẓriḍ winna n Fransa, le secrétaire général iruḥ-d ar Bumedyen, après ttekkin, kecmen même deg winnat. Syin wwḍen-d iseggasen n 80, dinna tuɣaleḍ d abugaṭu, ama le PACS, donc les partis d'avant-garde communiste-agi ata, socialiste, ama d Imaziɣen. Syin tuɣaleḍ d l'avocat, ilaq ara nettu, tuɣaleḍ ɣer lakul i wakken ad teffɣeḍ d abugaṭu. C'est ça, voilà. Voilà, lakul pendant 4 ans, xedmeɣ la licence-inu, après uqmeɣ d abugaṭu. Anda teɣriḍ, i tmurt neɣ i Fransa? Da, dagi, dagi Lezzayer. Lezzayer. Donc tufiḍ-d iman-ik d abugaṭu n wigi, nniɣ-d ɣef Imaziɣen, arrac-nni n 80 akked le PACS. Justement, nekkini, en 67, ttaxreɣ di le pouvoir. En 68, ketbeɣ iman-iw à la faculté de droit. Kemmleɣ en 72. 72, gma Rachid, il était avocat à Alger. Imir-nni netta iruḥ-d ɣer Fransa, j'ai occupé son cabinet. Voilà, akken i tefra. Mais les événements i tmurt n Leqbayel bdan à partir de 75, mais en 80 bdan. Donc, uqbel 80, ruḥen-iyi-d les enfants de ccuhada, donc mmi-s-agi n Ɛmiruc, isem-is, Nurdin At Ḥmuda. Nurdin At Ḥmuda, pour leur faire un papier, xaṭer ur bɣin ad sen-fken i l'association-ines. Donc, nruḥ ɣer lḥebs. Et puis, wasmi nɛedda di ccṛeɛ, le ministre de la Justice a dit, meḥsub, j'ai insulté l'État, le ministère, dans mes conclusions. Alors que c'est des conclusions juridiques, yeɛni, ur kent-id ara. Wasmi ṭṭerḍeɣ 80, alors à ce moment-là, kecmeɣ-d ouvertement. Voilà. Ur ilaq ara nettu tefsut n 80, mi teḍra tefsut n 80, llan wid i iɣillen yettekki gma-k, imi dagi yesɛa akabar, il avait un parti politique, yesɛa akabar dagi, llan kra deg widak ḥebsen, dɣa ttekkin deg ukabar n gma-k, comme Arezqi Ɛebbuṭ di lemtel. Ɛebbuṭ, il était son militant dagini. Wasmi iruḥ, ça fait de la presse, ssufɣen-d belli Ɛebbuṭ, Ali Racid, tout ça, uqmen. Ce qui fait même Saïd Saadi, au départ, ur yebɣi ara ad yuqem comme avocat, meḥsub comme netta s yiman-is. C'est des choses qu'on peut pas dire. Yenna-t-id après, mi s-nnan widak n tmurt n Leqbayel, nnan-as d aqdim, yella gar-aneɣ, yettnejmaɛ yid-neɣ avant, avant, tout ça. Alors, asmi d-yeffeɣ après di lḥebs, il est venu pour s'excuser. Mais imir-nni, xaṭer Ɛebbuṭ, mi yenna, il a reconnu belli c'était un militant de Rachid. Il y a eu une campagne qui a été faite contre Rachid, et widak n Tizi Ouzou tebɛen ciṭuḥ. C'est des choses qu'il faut pas dire. Neɣ ahat d ayagi ilaq ad nini. Mais i tedwilt nniḍen, mačči dagi, wagi c'est périphérique, mais c'est quand même intéressant. Deg useggas n 83 i tettwaḥebseḍ tikkelt tamezwarut. Alors, tamezwarut, ḥebsen-iyi, le problème, lḥebs, il était décidé, wasmi yuqmeɣ les enfants de ccuhada. Xaṭer le ministre de la Justice, imir-nni, qqaren-as Baqi Bouɛlam, yeqqar akk i medden, ireggem-aɣ-d, ixdem-aɣ dans ses conclusions et tout ça. Wasmi i yi-ṭṭfen ass amezwaru, wwin-iyi i lḥebs i 15 jours. Alors, donc, au siège de l'ASM, 15 jours, 15 jours à l'ASM. Alors, nnan dinna, parce que j'avais adhéré au parti de Ben Bella, moi, j'ai jamais adhéré au parti de Ben Bella. Jamais. J'ai discuté avec lui, mais j'ai jamais adhéré au parti de Ben Bella. Moi, je pense que la base, c'était les articles, les réponses i fkiɣ à la Cour suprême, c'est vrai, mais qui ont décidé. Alors, dinna, ḥebsen-iyi le 2 octobre 83. 83 jusqu'au 14 mai 84. Et ssufɣen-aɣ-d xaṭer yeqqim une grâce amnistiante Chadli. Ffɣeɣ-d avec Abbas Madani. U di lḥebs, nekkini, j'étais dans une cellule, une cellule weḥd-i. Jamais ẓerreɣ yiwen. Mi ara yi-awin, par exemple, j'étais diabétique, à l'infirmerie, ur ilaq ara ad d-mmagreɣ yiwen. Mais après, les familles ttruḥun-d, après nexdem la grève, et puis tout ça, ça fait beaucoup de choses. Teḥkiḍ tenqseḍ-d 16 kilos, 16 n kilos. Ah ouais, j'ai maigri. Xaṭer, il fallait que je prenne de l'insuline. C'était monté trop grave. Et ttaken-iyi les pilules-nni qui ne faisaient rien du tout, ce qui fait que je maigrissais et puis le taux de glycémie augmentait. Ce qui fait, abrid amezwaru, wwin-iyi-d à l'hôpital d'Alger, wwin-iyi-d ar dinna, xaṭer le médecin, c'est un jeune médecin, yenna-as ma ulac ad yemmet. Mi d-wwḍeɣ ɣer dinna, ur qqimeɣ ara acimi, xaṭer ruḥen Arezqi Ayt Lɛerbi, ruḥen au ministère avec beaucoup de gens, ils ont protesté pour mon arrestation. Alors le ministre de la Justice, Baqi Boualem, yenna-as il faut le renvoyer tout de suite, alors que j'avais 3 grammes 20 dans le sang. Rran-iyi ar tmurt. Tenniḍ dagi ɣef yiwen, donc, uɛeskriw, un haut officier, un commandant. Un commandant. Il dit : « Je suis, m'a-t-il dit, un officier avant d'être médecin. Avant d'être médecin. Je ne puis assumer vos soins car vous êtes un adversaire politique du pouvoir. » Netta i t-id-yenna, alors que c'est des officiers de la sécurité militaire. Alors, il faut ad k-d-iniɣ, asmi ṭṭfen ass amezwaru, qelben akk axxam. Et toutes les photos i lliɣ au gouvernement, surtout anda yella Boumediene, wwin-tent. Et lekwaɣeḍ-inu, ayen ketbeɣ nekkini imir-nni, surtout sur le terrorisme, wwin-ten akk. Wwin-ten akk. Beḥten-k. Acu bɣan ad ẓren? Refden-ten bac ad ẓren. Keččini, mi k-wwin au siège de la SM, acu ɣef i k-seqsan? Imir-nni, acu i yi-seqsan, nekkini j'étais un avocat. Il y avait un accident. Acu i d-ssufɣen nutni, hein? Ssufɣen, il y avait un accident de circulation. Et puis j'ai défendu les victimes. Xaṭer j'ai été désigné par l'organisation de l'État, imir-nni, qui défendait. Ẓriɣ acu ad ttaken imir-nni, 250 dinars par affaire. Voilà ce que c'était. Et puis, ceggɛen-d yiwen ar dinna, fkan-as-d les Aurès, fkan-as-d, nnan-as, je suis allé pour aller, ça, il avait une affaire. Nniɣ-as, va à l'assurance, à la SA, pour récupérer les biens. Alors, nnan-as, nnan-iyi-d, lui, meḥsub, nniɣ-as, l'argent-agi-nni, il faut le donner dans une organisation de lutte. Imir-nni, yella, isem-is, quelqu'un qui est devenu journaliste dagini, un fils de Caïd. Mazal-it Ben Chennouf. Ben Chennouf, l'affaire Ben Chennouf. L'affaire Ben Chennouf. Je l'ai défendu, l'affaire Ben Chennouf, sinon je n'ai jamais adhéré. Sɛeddaɣ 7 cchur. Et c'est comme ça, i d-ffɣeɣ avec, alors, dinna. L'affaire Ben Chennouf, c'est l'histoire en fait d'un maquis et l'Aurès, hein, en résumé. C'est ça, le maquis de l'Aurès, et ad sdukkulen akk dinna, et puis nnan-ak Ben Chennouf, il voulait empoisonner, meḥsub, les eaux. Donc, le poison de les barrages. Voilà, alors que c'était monté de toutes pièces. Tuɣaleḍ tikkelt nniḍen ar lḥebs, asmi c'était pour la création de la Ligue. Alors, c'est en 85. En juillet 85. La première fois, ça, dans le 2 octobre 83 jusqu'au 14 mai 84. C'était une amnistie qui a été faite par Chadli. La deuxième fois, ḥebsen-iyi le 9 juillet 85, et j'ai été condamné à 11 mois de prison. Et tenniḍ, donc, deg udlis-agi-inek, tenniḍ, j'ai fait de la Ligue des droits de l'homme mon combat. Je l'ai fait jusqu'à, j'ai fait imir-nni ɛla balak tuɛer, xaṭer en 91, 92, après le coup d'État-nni i yeṣaren, quand ils ont éliminé Chadli, en 92, quand il y a eu le coup d'État des militaires, de 92 jusqu'à 96, 97, surtout 94, la guerre tuait tous les jours des gens. Et dans le livre, à la fin, il y a des victimes, yani, qui se sont plaints, surtout avec la famille تاع Lḥarac, où deux filles ont été violées par celui qui est allé. Elles ont demandé, je leur ai dit, c'est grave, mais elles ont dit, il faut le faire. Je l'ai dit à la fin du livre. Wagi deg udlis, donc, Algérie, combat pour la dignité, hein, la dignité humaine. Oui. Akka i d-yeffeɣ di Fransa, Algérie, combat pour la dignité. Akka i d isem-is dagi di Fransa. C'est-à-dire, le fond du combat, il existe encore, c'est que lorsqu'on humilie un Algérien, on va l'humilier. Il oublie qu'il est habité par la vie et il la risque. C'est-à-dire akken ad mmteɣ axir, ula ad qebleɣ ddel-agi. Lorsqu'un homme est humilié, il oublie qu'il est habité par la vie et il la risque. D ayen i xedmen en 80 et après, pendant la Révolution, tout le monde. Et nous nous trouvons actuellement dans le même cas, où quand on humilie les gens, on ne sait pas comment ils vont réagir. Et keččini, donc, zemreɣ ad d-iniɣ yessewham ur yessewham ara, imi telliḍ d abugaṭu, nezmer ad d-nini d lḥeqq fell-ak ad tḥarbeḍ fell-asen. Mi d-wwḍen iseggasen-nni n 90, mi d-yewweḍ rrebrab di tmurt, keččini tettḥarabeḍ ɣef widak yeddan akked le FIS, gar-asen Ali Belḥaǧ. Amek s wass-a ɣer ubrid i tewwiḍ si zik, amek i d-tufiḍ iman-ik tettḥarabeḍ ɣef yimdanen akken Ɛli Ben Ḥaǧ? Tagi, ilaq ad twaliḍ à la doctrine des droits de l'homme. I Fransa, xaṭer Fransa, c'est eux qui étaient à la base, meḥsub, de la dignité humaine, des droits de l'homme pendant la révolution de 1789. Quand la Ligue française a été créée, la première dans le monde, c'était en 1898. Toute personne, toute personne privée de sa liberté et de ses droits, quelle que soit son origine, son orientation politique, syndicale ou religieuse, doit être défendue. Ce qui fait que dans les principes des droits de l'homme, toute personne, toute personne qui est arrêtée doit être défendue. Dagini, ils ont voulu mélanger la doctrine du Fiche et pourquoi défendre ceux qui sont contre la démocratie et voilà le fond du problème. Mais ça ne répond pas à la définition des droits de l'homme. Ça ne répond pas à la définition des droits de l'homme où on défend la personne humaine sur le plan du droit, du droit qui est douce. Donc, ce qu'ils ont raconté d'abominable contre moi a disparu, tout là. Pourquoi ? Parce qu'ils ont vu ce qui se passe dans le monde. Les Américains, ils ont défendu même ceux qui étaient dans, ceux qu'ils ont placés dans les choses. Ça, c'est la doctrine des droits de l'homme. Fehmeɣ lǧawab-agi-inek, nekkini asteqsi-inu fell-ak. Bɣiɣ ad d-iniɣ, keččini, mi ara nwali abrid i d-tewwiḍ deg iseggasen n 40, arma d iseggasen n 90, ar ɣur-i nekkini, nniɣ-as amdan-agi yesɛa tiktiwin, tiktiwin-ines ur dduklent ara, tiktiwin-ines ur dduklent ara akked tiktiwin-agi les islamistes, yezmer ad ilin les avocats nniḍen ara idifundin fell-asen. Ayɣer d keččini ara idifundin fell-asen, imi wid f wayef tdifundiḍ uqbel, ama d les communistes, neɣ les amaziɣistes-agi, twalaḍ yewɛer mliḥ ad d-tafeḍ tadukli gar-asen akked wagi, akked Ben Ḥaǧ. Wasmi ṭṭfen les communistes, wasmi ṭṭfen les communistes à lḥebs, je les ai défendus. Bon. Wasmi ṭṭfen le FFS, je les ai défendus. Wasmi ṭṭfen wigini, je les ai défendus, mais ilaq ad twaliḍ la doctrine des droits de l'homme. Neɣ ad twaliḍ l'ONU, ce qu'elle a retenu en 1966. Yeɛni, comment défendre une personne des droits de l'homme. Nekkini mi ruḥeɣ lḥebs, les dirigeants du FIS, ur ten-ttwaliɣ ara avec les avocats, ttwaliɣ-ten weḥd-i. Mais nekkini, mi ara ten-ẓreɣ weḥd-i, surtout Ɛebbas Madani akked Belḥaǧ, ẓerreɣ-ten weḥd-sen, qqareɣ-asen, yeɛni, ce que je peux faire dans le problème du droit. Nniɣ-asen. Et puis, widak-nni n dagi n ddewla, neɣ ceux qui se disent démocrates à l'époque, ɣlin-d fell-i akked winnat, sur le plan politique. Ils peuvent apporter cette appréciation. Comment un démocrate ou un militant des droits de l'homme peut défendre ceux qui sont contre la démocratie. Bon, et qui sont même pour la théocratie. Bon, mais sur le plan de la doctrine des droits de l'homme, tu défends la personne humaine. Voilà. Acu texdem nettat. Voilà, c'est tout. Et puis, nekk ad ak-iniɣ, je n'ai pas perdu mon temps. Mi heddreɣ yid-sen, nekk qqareɣ-asen tidet. Et avec, ad kun ad uɣaleɣ tout à l'heure sur Ali Belḥaǧ, deg wasmi d-yeffeɣ di lḥebs, mi tura, je le rencontre presque toutes les semaines. Mais ur ẓriɣ ara ma d netta i yi-ijebden, neɣ nekkini i t-ijebden. Mais yeqbel tura acḥal n leḥwayeǧ ur t-yeqbil ara zik-nni. Mais quand on défend les droits de l'homme, c'est ça. Akka. Tura, ma tkecmeḍ di lecɣal nniḍen, politique, on peut pas défendre un intégriste, on peut pas défendre cela, ça c'est un autre problème. Mais la doctrine des droits de l'homme, tu peux pas abdiquer. Si tu abdiques, ta conscience te le reprochera. Nekkini, asmi i d-sawlen, ass amezwaru, Si Ɛebdelqader Ḥeccani i d-iruḥen ɣur-i, yenna-k, sawlen-ak-d Ɛebbas Madani akked Belḥaǧ, Nniɣ-as, tuɣal lḥala-agi-nwen, nniɣ-as. Et puis, mi d-uɣaleɣ s axxam, nekkini j'ai une habitude, deg wasmi d-uɣaleɣ ɣer tmurt, même quand j'étais ministre, ɛla balak mi ara ruḥeɣ s axxam, ur gganeɣ ara, même ma xedmeɣ à 12 n yiḍ, ilaq ad ɣreɣ ssaɛtin, weḥd-i, un livre, weḥd-i. Qelbeɣ akk, yeɛni, ce qui était la doctrine des droits de l'homme, j'ai dit que c'était un devoir pour moi et que pour l'Algérie de demain, azekka, asmi ad d-tekkrem ddaqem-agi-nwen, ils vont reconnaître que ça se fait partout dans le monde. Yeɛni, et c'est la doctrine des droits de l'homme. Tura, les passions des gens, et moi, je pense qu'on a droit tout à l'heure sur l'affaire du FIS. Moi, je pense que j'ai fait beaucoup pour qu'il rallie l'état de droit. Mass Ɛebdennur At Yeḥya, imi mazal nettmeslay ɣef temsalt-agi atah n le FIS, Benḥaǧ, tella yiwet n lḥaǧa i yi-yeswehmen mi ɣriɣ, donc, adlis-agi turiḍ en 2007, temmeslayeḍ ɣef wayen jerrben aṭas n wid yettnaɣen ussan-nni yeddan akked ukabar n le FIS. Ar ɣur-i nekkini tettuḍ sin d izamulen n tmurt n Leqbayel, d izamulen n tugdut di tmurt n Lezzayer, d Ǧaɛut, d Lwennas Meɛtub, nezmer ad nini Saɛid Meqbel. Acuɣer wigi akk ur ten-id-tuddreḍ ara? Neɣ Busebsi, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ? Ǧaɛut, hedreɣ-d fell-as, la dignité humaine. Oui. Ad tafeḍ. Ma d winnat, Meɛtub. Meɛtub, mmugreɣ-d weltma-s i Paris, ẓriɣ yemma-s, ẓriɣ tameṭṭut-is, dagi di Paris. Ẓriɣ acu iferqen, amek i d-tebda. Wasmi i bdat nettat, l'affaire Meɛtub d weltma-s, yeɛni, qui avait la formation politique pour diriger les débats. Mmugreɣ-tt-id dagi i Fransa, ruḥeɣ ɣur-s anda texdem ayennat, teḥka-yi-d, j'ai parlé, anda wasmi sɛeddan widak-nni bac ad ten-ṭṭfen ɣer lḥebs, ad ten-sɛeddin. Mais, sur le plan, indépendamment des droits de l'homme, sur le plan politique, nutni sɛan une autre orientation sur les avocats, neɣ anda nniḍen. Ih, fehmeɣ, yagi fehmeɣ, ttmeslayeḍ kan fell-ak keččini deg udlis-agi-inek txedmeḍ, imi teẓriḍ Lwennas Meɛtub d amdan ttqadaren mliḥ di tmurt n Leqbayel, wehmeɣ kan imi ur walaɣ ara isem-is deg udlis-agi-inek. Axaṭer mazal ur iɛedda ara di ccṛeɛ. Et puis, ddeɛwa ur tefhim ara mliḥ. Ilaq ad iɛeddi di ccṛeɛ bac ad nefhem, yeɛni, amek acu yeḍran, acu yeḍran. Xaṭer aṭas i heddren, mačči d kra, amek ur s-fkin ara les visas, amek i d-uɣalen, amek widak-nni nniḍen i ṭṭfen, anwa i ten-iceggɛen, ma d widak, anwa i t-yenɣan, anwa i t-yuqmen. Et pour écrire dans un livre, il faut avoir des informations exactes. Mais sinon, nniɣ-asen, mmugreɣ-d yemma-s, mmugreɣ-d weltma-s, mmugreɣ tameṭṭut-is, dagi di Paris, nniɣ-asen, je suis à votre disposition. Mais ilaq ad nẓer tidet bac ad tt-id-nessufeɣ. Voilà le problème qui était posé. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ, nnuba-agi-nneɣ. Ad d-iniɣ yiwen umeslay i d-tenniḍ dagi: Mes enfants n'auront aucun héritage de leur père, si ce n'est un nom propre. C'est vrai, wagi nniɣ-t-id, xaṭer axxam-agi zedɣeɣ, axxam-agi zedɣeɣ depuis le fin août 62. Août 1962. Août 62. Ami d ass-agi, mazal ar tura ur t-zzenzen ara. Tura yuɣal bien vacant, zzenzen akk i widak-nni, ḥaca nekkini ur zzenzen ara. Le cabinet, anda yella gma, Rachid, il est parti, il est inscrit en France, c'est un cabinet d'avocat, yefka-yi-t le ministre de la Justice. Yeɛni, parce que j'ai occupé le cabinet. Mazal 10 snin-agi tura, yettxelliṣ, mazal ur t-zzenzen ara. Voilà. Ur tesɛiḍ ara akk ayla? Ur sɛiɣ ara akk ayla, ce qui fait que... Ayla-k d isem-ik. Ayla-k d isem-ik. Sɛiɣ la retraite. Et tenniḍ, je n'ai perçu ma pension d'ancien ministre qu'à 77 ans. 77 ans, yernu teẓriḍ kan acu i yi-fkan, je suis réformé à 100%. Mais la retraite, widak nniḍen à 100% fkan-asen, nekkini ur yi-fkin ara, yeɛni ça fait 5 ans ur tt-ṭṭifeɣ ara. Ur tbiɛeɣ ara nekkini les affaires personnelles, acu arraw-iw, nniɣ-asen i warraw-iw, nṛebba-ten-id mliḥ, sɛiɣ sin warrac d teqcict, yiwen d wagi tessneḍ akka tura, taqcict c'est un médecin. Elle est devenue médecin du diabète parce que son père était diabétique. Et umeqqran, c'est un chirurgien. Donc, nṛebba-ten-id, ṛebbaɣ-ten-id mliḥ, mi zemren iman-nsen. Voilà. Tettxemmimeḍ ɣer ɣur-sen, ẓriɣ ur tebɣiḍ ara ad temmeslayeḍ aṭas ɣef wayen yeɛnan tawacult-ik. D acu, imi ayen txeddmeḍ d ayen yeɛnan urkelli Lezzayer, Leqbayel, Imaziɣen, amek akka i d-seqsiɣ, ad k-d-iniɣ, i teswiɛin-nni anda ma tiliḍ di lḥebs, mi telliḍ di lḥebs, tettxemmimeḍ ar ɣur-sen, ar tmeṭṭut-ik, acu tjerreb, acu unezgum, acu n tugdi ikecmen deg-s, ma yili ur teẓri ara même pas acu k-yuɣen, anda telliḍ. Tameṭṭut-iw, Lwiza. D'abord, tetturebba-d mliḥ. Et puis teṭṭef leɛwayed-nneɣ. Ce qui fait que arraw-iw, akken i k-d-nniɣ ɣef tmurt n Leqbayel, meḥsub nettat i ten-id-irebban. Surtout tesɣar, asmi llan meẓẓiyen, nettat i ten-itebɛen bac akka ad ffɣen am kunwi, am kunwi akk. Ma d ayen nniḍen teẓra. Nekkini, asmi kecmeɣ lecɣal-agi-nni, nniɣ-as, xaṭer d tameṭṭut ifehmen. Nniɣ-as tura, lecɣal-agi ur neẓri ara anda ara yessiweḍ, bac ad nwexxer ur nezmir ara ad nwexxer, ayen d-ǧǧan lejdud-nneɣ ur nezmir ara ad t-neǧǧ. Yernu yewwi Rebbi, yewwi deg ubrid-agi-nni. Wama kan wiyaḍ nniḍen qeblen akk lḥaǧa nniḍen, wa yetbeɛ idrimen, wa yetbeɛ zzhu n ddunit. Nekkni yewwi-aɣ Rebbi deg ubrid-agi, nniɣ-as abrid-agi, yeɛni yelha, yenfeɛ ɣef medden akk. Nekkni ad d-nawi ayen nezmer bac ad nexdem ɣef medden akk. U neṭṭef leɛwayed n Leqbayel, u nettat tefhem ccɣel-agi-nni. D'abord teɣra mliḥ, tefhem mliḥ, tetbeɛ, et puis leɛmer i yi-d-tenna, ẓriɣ ḍurreɣ-tt, ẓriɣ ḍurreɣ arraw-iw, mais lweqt-nni i d-nekker ur zmireɣ ara, ou bien seǧǧeḍ. Il faut tourner la page akken i d-iqqareḍ, ur tettwaliḍ ḥaca iman-ik ara twaliḍ, l'individualisme, ou bien ad tkemmleḍ, ad tiliḍ gar leɛbad, ad txedmeḍ acu i tzemreḍ ad t-id-tawiḍ, bac ad txedmeḍ ayen imi tzemreḍ ad txedmeḍ. Nekkini d ayen i xedmeɣ, leɛmer qelbeɣ ɣef lḥaǧa bac ad d-ffɣeɣ neɣ ad d-iniɣ, leɛmer qelbeɣ yiwen ad d-iniɣ, leɛmer qelbeɣ yiwen ad d-ini awal, ama dagi, ama di LGPRA, wasmi yeṣṣar le 19 mars. Nekkini ketbeɣ i Tunes, ketbeɣ tabrat, nniɣ-asen aux ouvriers, il faut pas vous démobiliser. Le cessez-le-feu n'est pas la paix. Yessufeɣ-it-id le monde, et puis Ben Qedda, din i nferreq nekk yid-s. Din i d-nferreq nekk yid-s, mais lukan wasmi nnejmaɛen, i d-uɣalen di Lmerruk, ḥeqq Rebbi. Rran-iyi am asmi akkenni i d-yessawel ɣef lmut n Bundun, ikcem-d Buḍyaf. La première réunion du GPRA, xaṭer yessawel-iyi-d di Tunes. Yenna-k susem acu i d-yeqqar le monde, l'UGTA puissante fait des réserves sur le cessez-le-feu du GPRA. Yenna-k ilaq ad tsusmeḍ, ula d Krim yessawel-iyi-d. Nniɣ-as, acu i ketbeɣ? Ketbeɣ le cessez-le-feu n'est pas la paix. Dinna nferreq nekk d Ben Qedda. Mass Ɛebdennur Ali Yeḥya, nmeslay-d ɣef wayen, ɣef umezruy, ɣef wayen yeḍran. Asteqsi, ad d-iniɣ asteqsi aneggaru, nmeslay-d akk ɣef wayen yeḍran. Amek ayen yeḍran, tamsalt n lgirra akked Fransa, ayen yeḍran akked Bennay Waɛli, Ɛmer Ayt Ḥemmuda, Mbarek Ayt Mengellat d wiyiḍ. Amek ayagi yezmer ad ɣ-iɛiwen, amek amezruy-agi yeččuren d idammen, amek yezmer ad ɣ-iɛiwen i wakken ad naẓ ar zdat, i wakken ad d-nesban tugdut, ad d-neslal tugdut, la démocratie, tugdut di tmurt-nneɣ? Ad k-d-rnuɣ asteqsi nniḍen, ssarameɣ ur tettuḍ ara, est-ce que tugdut, la démocratie, ad tili kan di tmurt n Leqbayel neɣ ilaq ad tili di tmurt n Lezzayer? Ilaq ad nuɣal Xaṭer bac ad nebnu, akken i k-d-nniɣ seg llin, ad tt-nebnu ɣef la démocratie. Wala ayen ay iṣaren tura, à partir d'octobre jusqu'à décembre, 4 mois. Lezzayer ad tɛic lḥala mačči ur telha ara. Ilaq ad nheggi iman-nneɣ tura. Ad nheggi mi ara teṭṭfeḍ la constitution-agi. La constitution-agi, amek ara thedreḍ ɣef la, nekk ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. L'article 88, teẓriḍ acu i d-yenna? Yenna-d la maladie grave et durable d'empêchement. Si le président de la République reste plus de 45 jours, 45 jours, c'est l'empêchement provisoire. S'il reste 45 jours, le Conseil constitutionnel se réunit de plein droit et pose le problème au Parlement, les deux chambres réunies. Si l'empêchement dure plus de 45 jours, un jour de plus, où il n'a pas assuré les fonctions, ce n'est plus, يعني, la réunion du Conseil constitutionnel, c'est directement le Parlement qui doit le destituer. Bon, wexxren, ils n'ont jamais respecté, ni sur le plan local, ni sur le plan, ad uɣalen tura pour faire une constitution. Je reviens à la Kabylie. Il faut, d'après moi, un deuxième Iɛekkuren. Il y a 30 ans, en 1980, ça fait 34 ans. Et wasmi mmuten wigini, 49 à 80, ça fait 31 ans. Donc, 30 ans, globalement, il faut refaire, il y a pour deux choses, pour l'Algérie, parce que moi je suis pour l'unité de l'Algérie. La première des choses, Iɛekkuren, il faut qu'il soit basé sur la jeunesse. Et la jeunesse, c'est les étudiants. Anda thedreḍ keččini. Les étudiants qui sont de partout, qui connaissent bien les problèmes, ttuɣalen ar tmurt-nsen dans les villages, bac ad jemɛen medden. Deuxièmement, les démocrates et les, ad nejmaɛen pour deux choses. D'abord, pour la berbérité ou l'amazighité, pour employer le terme moderne, et la démocratie. Il faut jamais séparer les deux choses. Pourquoi ? Parce que si cette démocratie est lancée en Kabylie, plusieurs ad d-asen pour renforcer cette démocratie, qu'ils ne trouvent pas chez eux. Tandis qu'en Kabylie, elle existe. Elle a des fondements. Il faut réunir, rassembler les démocrates, les républicains, mais en partant de la jeunesse. Les jeunes, c'est les facultés qui les donnent, l'université, des étudiants. Quand ils ont renforcé avec le rassemblement, à ce moment-là, ça va s'étendre sur l'Algérie. Si on prend l'Afrique du Nord, géographiquement, oui, c'est la géographie, c'est la tête et le cœur de l'Afrique. يعني physiquement, de Casablanca, du Maroc jusqu'à la Libye, c'est le, donc, comment on va oublier l'Afrique du Nord pour dire c'est le Maghreb arabe ? Ça ne répond pas. L'Algérie est une nation algérienne pour tous les Algériens, mais personne ne peut le dire. Pourquoi une réunion d'Iɛekkuren ? Pour d'abord renforcer la région, non pas pour un régionalisme, mais pour être la base de la démocratie en Algérie et ailleurs. Et ailleurs. Et on a actuellement, avec l'émigration, on a sur le plan intellectuel des gens qui sont très bons pour enrichir la langue, pour apporter leur contribution sur la vision, sur ce que nous voulons faire, être des hommes parmi tous les hommes, construire une démocratie, avoir un pays, un pays comme l'Algérie. Bouteflika a dépensé 600 milliards de dollars. 600 milliards de dollars. Et le développement est nul, catastrophique, ni sur le plan des libertés, il n'y a aucune liberté, ni sur le plan d'économie. Teẓriḍ, avec 600 milliards, si c'était bien utilisé, reconnaître la corruption, On ne serait pas un pays émergent. On serait un pays développé, comme existe en Europe ولا tout ça, avec tout ce qu'on a dépensé. Rien n'a été dépensé. Moi, je crois ce qui se passe, ce qui va se passer, si nous ne faisons rien, à partir du mois de, après les vacances, maintenant ça va être les vacances, le carême, les vacances, mais à partir de septembre jusqu'à décembre, je crois qu'on peut apporter, et sur le plan de l'algérianité, comme sur le plan de la démocratie, une dynamique nouvelle qui puisse faire, parce qu'il faut le dire, il faut le répéter, tous les jours, tous les jours, il faut appliquer l'article 88. Le président ne peut pas gérer l'Algérie. Il ne peut pas se lever, il ne peut pas marcher, il ne peut pas commander. Deuxièmement, il faut, avec la corruption, que les richesses du sous-sol soient utilisées dans le sol pour développer le niveau de vie. Alors ça, je finis avec ça. Il y a deux Algéries. Une Algérie riche et une Algérie de plus en plus nombreuse. Il y a une Algérie qui souffre de la faim et une Algérie qui souffre de l'indigestion, parce qu'ils mangent mal. On ne peut pas aller comme ça. Alors ça, l'inflation, on donne un peu d'augmentation ici, et puis l'inflation, on vous retourne, elle est à deux chiffres. Donc, il y a des gens qui sont dans la misère et surtout la liberté. La société civile n'existe pas. Alors, ad neqqim ur nxeddem ara, ad nejmeɛ ur nettnejmaɛ ara. Moi, je lance l'idée que les Algériens discutent, s'ils ont une idée nouvelle, mais je crois qu'on a besoin de revenir à la base de 1980, de choses, de la renforcer avec ce qui existe, avec l'apport de ce qui existe en France et au Canada et ailleurs, et qui servira l'Algérie et l'Afrique. Maître Abdennour Yahia, tuttra vraiment taneggarut, et tout ça dans un contexte d'État-nation calqué sur la France, ou dans un contexte d'État décentralisé au minimum, voire un État fédéral. Non, non. Où il faut maintenir l'État-nation. Je crois qu'il faut être logique. Il faut d'abord une décentralisation totale. Il faut que le maire soit le maire, pas un fonctionnaire qui peut être relevé par le wali. Donc, il faut commencer comme on fait l'Espagne. Moi, je suis allé en Espagne, j'ai passé une semaine là-bas. Au lieu, la décentralisation doit donner, ce n'est pas le wali qui doit diriger la wilaya, c'est les représentants du peuple. Eux. Donc, une nouvelle fois, la démocratie directe. Le wali, il doit voir s'il dépasse la loi, c'est tout. Et il n'a pas à voir. Et le maire doit être responsable, il doit décider de ça. Moi, ce qui me regrette, je le dis, moi, je n'aime pas dire les mauvaises choses, mais je dis une chose. Je crois que il faut sortir de l'inaction. On se réunit, la commémoration, c'est bien. Mais la commémoration ne suffit pas. Ilaq ad nwali ar zdat. Voilà. Il faut commencer. Pourquoi on ne ferait pas des écoles, nous, avec l'argent qu'apporteraient les gens du pays et les gens de l'étranger ? Les professeurs, ils seront présents. Et à ce moment-là, le pouvoir sera obligé de faire, voilà. Parce que même si on reconnaît dans la Constitution une Algérie, يعني, même officielle, ils l'appliqueront pas. Ils n'ont jamais appliqué la Constitution. Donc commençons par ce que nous pouvons faire, nous, pour enrichir d'abord la langue. Donc, commençons. Ad nuɣal ɣer tejmaɛt. Ad nuɣal ɣer tejmaɛt. Tout simplement. Ad nuɣal ɣer tejmaɛt. Maître Abdennour Yahia, tanemmirt tameqqrant, neǧǧa-yawen talwit, akken i s-yenna umedyaz, ayagi d-nenna d agzul umi aɣ-yemdin d isallen, neǧǧa-yawen talwit, ar tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant a Mass Abdennour Yahia. Ad k-ihenni Rebbi, ncallah. Merci bien.